Hiob wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Hiob wolo lɛ mli sane lɛ kɔɔ gbɔmɔ kpakpa ko he. Amanehulu ni gbɔmɔ nɛɛ na ha efee butuu. Emusuŋbii kɛ nii ni eyɔɔ yɛ jeŋ fɛɛ hiɛ kpata, ni lɛ diɛŋtsɛ hu eye hela gbonyo ko. Mɔ ni ŋma Hiob wolo lɛ gbaa wiemɔi ni Hiob kɛ enanemɛi etɛ komɛi wie yɛ amanehulu ni eba enɔ lɛ he. Nanemɛi nɛɛ kɛ Hiob sanegbaa lɛ mli lɛ, nanemɛi nɛɛ tsi Naa Nyɔŋmɔ ta shii abɔ kɛ bɔ hu ni ekɛ gbɔmɔ adesai yeɔ ehaa. Hiob nanemɛi nɛɛ bɔ mɔdɛŋ koni amɛha Hiob adamɔ amɛmaŋbii ajamɔ mli tsɔɔmɔ anɔ, koni enu amanehulu lɛ shishi. Nanemɛi lɛ kɛɛ akɛ, amɛle akɛ Nyɔŋmɔ jɔɔ mɔ yɛ ekpakpa hewɔ, ni egbala mɔ toi yɛ efɔŋ hewɔ. Amɛsusu akɛ Hiob amanehulu lɛ tsɔɔ akɛ efee esha. Shi Hiob nuuu shishi ehaaa amɛ. Nɔ hewɔ ni ena amanehulu kpele nakai, ejaakɛ ewala mli fɛɛ lɛ, ekpakpa kɛ nɔ ni ja sɔŋŋ efeɔ. Hiob enaaa nɔ hewɔ ni Nyɔŋmɔ aaaŋmɛ gbɛ koni sane kɛ joomɔ nakai aye lɛ. No hewɔ lɛ, eje Nyɔŋmɔ he ŋwane kɛ ekãa. Shi moŋ Hiob eŋmɛɛɛ ehemɔkɛyeli lɛ he, ni ebɔ mɔdɛŋ koni Nyɔŋmɔ hu abu lɛ bem, asaŋ koni ehiɛ aba nyam yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ akɛ gbɔmɔ kpakpa. Nyɔŋmɔ haaa saji komɛi ni Hiob bi lɛ ahetoo. Shi moŋ Nyɔŋmɔ damɔ Hiob hemɔkɛyeli nɔ, ni etsɔɔ Hiob lɛ Nyɔŋmɔ ehewalɛ kɛ enilee mli kwɔlɛ. Kɛkɛ ni Hiob humi shi, ni ekpele nɔ akɛ Nyɔŋmɔ le nii, ni ejɛ agbo. Ni Hiob shwa ehe akɛ ekɛ mlifu wie wiemɔi komɛi ni esaaa. Wolo lɛ mli sane lɛ naagbee mli lɛ, wɔna akɛ Hiob saa eshwere fe tsutsu lɛ. Nyɔŋmɔ ka Hiob nanemɛi lɛ ahiɛ akɛ amɛnuuu Hiob amanehulu lɛ shishi. Hiob pɛ ji mɔ ni nu shishi yɛ enanemɛi lɛ ateŋ akɛ Nyɔŋmɔ kwɔ fe bɔ ni jamɔ mli tsɔɔmɔ tsɔɔ akɛ ekwɔ lɛ. Hiob wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Naatsɔɔmɔ, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 2, kuku ni ji 13. Hiob kɛ enanemɛi lɛ, no yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 31, kuku ni ji 40 nɔ. Ni no hu yɛ mlijaramɔi ekpaa. Hiob dɔlɛ sane, no yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 26 nɔ. Kɛkɛ klɛŋklɛŋ wiemɔ lɛ, no yɛ yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 14, kuku ni ji 22 nɔ. No sɛɛ, wiemɔ ni ji enyɔ, no yɛ yitso 15, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 21, kuku ni ji 34. Kɛkɛ wiemɔ ni ji etɛ, yitso 22, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 27, kuku ni ji 23 nɔ. Nilee kanfomɔ, yitso 28, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 28 nɔ. Kɛkɛ jɛmɛ naamu ji Hiob naagbee wiemɔ, no yɛ yitso 29, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata 31, kuku ni ji 40 nɔ. Elihu wiemɔ, no yɛ yitso 32, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 37, kuku ni ji 24 nɔ. Nuŋtsɔ lɛ ha Hiob hetoo. Yitso 38, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 42, kuku ni ji 6. Naamu, no yɛ yitso 42, kɛjɛ kuku 7 kɛyata kuku ni ji 17 lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Hiob wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Abonsam ka Hiob ekwɛ. Nuu ko hi shi yɛ Uz shikpɔŋ lɛ nɔ, egbɛi ji Hiob. Esheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, ni ewieɔ ehe yɛ efɔŋ he. Eji gbɔmɔ ni shwamɔ ko bɛ ehe, asaŋ efeɔ nii ni ja hu. Hiob fɔ bihii kpawo kɛ biyei etɛ. Eyɛ tooi 7,000, kɛ yomai 3,000, kɛ tsinai 1,000, kɛ tejiyei 500,000, kɛ tsuji babaoo diɛŋtsɛ. No hewɔ lɛ, Hiob ji bokagbɛ bii lɛ ateŋ niiatsɛ fe fɛɛ. Hiob bihii lɛ toɔ naa ekomekome, ni amɛŋmɛɔ amɛhe okplɔ. Kɛji eshɛ mɔ ko nɔ lɛ, ebihii krokomɛi lɛ fɛɛ yaa mɔ lɛ we lɛ. Hii lɛ tsuɔ kɛyaa, ni atsɛɔ amɛnyɛmimɛi etɛ lɛ hu kɛbaa, ni amɛkɛ amɛ bayeɔ nii ni amɛnuɔ daa. Kɛji aŋmɛ okplɔ lɛ kɛbɔle bihii lɛ anɔ kɛkpe lɛ, Hiob teɔ shi daa lɛ maŋkpa, ni eyashaa shãa afɔle ehaa ebii lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ amɛyibɔnaa koni ekɛtsuu amɛhe. Ejaakɛ Hiob kɛɔ akɛ, Mɛni mibihii nɛɛ ateŋ mɔ ko efee esha ko ni aleee, ni ekwa Nyɔŋmɔ yɛ etsuiŋ? Enɛ ji nɔ ni Hiob feɔ daa. Be ko lɛ, ŋwɛi bɔfoi lɛ ni sumɔɔ Nyɔŋmɔ yɛ ŋwɛi lɛ tee Nyɔŋmɔ hiɛ. Abonsam futu amɛ kɛtee, ni lɛ hu eyadamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ eko. Nyɔŋmɔ bi Abonsam akɛ, Nɛgbɛ ojɛ obaa nɛɛ? Abonsam to he akɛ, Mijɛ shikpɔŋ lɛ nɔ shikpaa kɛ shishramɔ yɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa bi Abonsam akɛ, Osusu minitsulɔ Hiob he akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ni tamɔ lɛ, ni eji nuu anɔkwafo ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, ni ewieɔ ehe yɛ efɔŋ he, ni shwamɔ ko bɛ ehe, ni efeɔ nɔ ni ja? Abonsam kɛɛ lɛ akɛ, Ani yaka Hiob sheɔ bo Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ? Bɛ ofɔ afabaŋ okɛbaa lɛ kɛ ewe kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ lɛ yi shweshweeshwe. Ojɔɔ enine naa nitsumɔ nɔ, ni ekooloi eshwere yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi agbɛnɛ, bo lɛ kpɔŋ nine mli ofite nii ni eyɔɔ lɛ, koni okwɛ akɛ ekwaŋ bo yɛ ohiɛ lo. Ni Yehowa kɛɛ Abonsam akɛ, Ojogbaŋŋ, mijɔɔ nii fɛɛ ni eyɔɔ nɔ miwo odɛŋ. Lɛ diɛŋtsɛ ehe kɛkɛ ni okɛ onine akasa. Kɛkɛ ni Abonsam je Yehowa hiɛ ni etee. Hiob bii lɛ kɛ ejwetri hiɛ kpata. Gbi ko lɛ, Hiob bihii lɛ kɛ ebiyei lɛ eyakpe, ni amɛmiiye nii, ni amɛmiinu wein yɛ amɛnyɛmi nuu onukpa lɛ we lɛ mli. Bɔfo ko ba Hiob ŋɔɔ ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Tsinai lɛ miihuu, ni tejiyei lɛ hu miiye nii yɛ amɛmasɛi. Trukaa ni Sabeabii batua amɛ, ni amɛmɔmɔ kooloi lɛ kɛtee. Amɛgbe otsuji lɛ kɛ klante. Mikome too pɛ mihe je mli, ni miba mibatswa bo adafi nɛɛ. Tsulɔ lɛ hiɛ wiemɔ lɛ mli lolo kɛkɛ ni tsulɔ kroko ba, ni ebakɛɛ akɛ, Srawa gba kɛjɛ ŋwɛi ni ebayi toi lɛ kɛ tsuji lɛ anɔ, ni eplene amɛ fɛɛ. Mikome too pɛ mihe je mli, ni miba mibatswa bo adafi nɛɛ. Beni lɛ hu ewieɔ lolo lɛ, tsulɔ kroko ko hu ba bashɛ shi, ni ebakɛɛ akɛ, Kaldeabii ba kɛ kui etɛ amɛbatua yomai lɛ, ni amɛmɔmɔ amɛ kɛtee, ni amɛkɛ klante gbe tsuji lɛ. Mikome too pɛ mihe je mli, ni miba mibatswa bo adafi nɛɛ. Tsulɔ lɛ wiemɔ lɛ ma enaa lolo, kɛkɛ lɛ naa tsulɔ kroko hu eba, ni ebakɛɛ akɛ, Obihii lɛ kɛ obiyei lɛ miiye nii, ni amɛmiinu wein yɛ amɛnyɛmi onukpa lɛ we lɛ mli, Kɛkɛ ni ahum kpele ko tswa kɛjɛ shia ŋa lɛ nɔ gbɛ, ni ebabote shia lɛ mli, ni eshimɔ shia lɛ kojii ejwɛ lɛ, ni eshia lɛ wule eshwie oblahii lɛ anɔ, ni amɛ fɛɛ amɛgboi. Ni mikome too pɛ mihe je mli, ni miba mibatswa bo adafi nɛɛ. Kɛkɛ ni Hiob te shi, ni ekɛ awerɛho gbala ehe atade lɛ, eshɛ eyi, ni eho ebu shikpɔŋ ni esɔle. Ekɛɛ akɛ, Yayai mikɛjɛ minyɛ musuŋ miba, ni yayai mikɛaaku misɛɛ kɛaatee. Yehowa ni ŋɔ ha, ni Yehowa ebaŋɔ kɛtee. Aaajie Yehowa gbɛi lɛ yi kɛ̃. Saji ni ba nɛɛ fɛɛ mli lɛ, Hiob shwaaa Nyɔŋmɔ, ni no atsɔ esha aha lɛ. Yitso 2. Abonsam ka Hiob ekwɛ ekoŋŋ. Beni eshɛ gbi ko ni ŋwɛi bɔfoi ni sɔmɔɔ Nyɔŋmɔ yɛ ŋwɛi lɛ tee amɛyadamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ ekoŋŋ lɛ, Abonsam futu amɛ kɛtee, ni lɛ hu eyadamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ eko. Yehowa bi Abonsam akɛ, Nɛgbɛ ojɛ obaa nɛɛ? Abonsam to he akɛ, Mijɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, miyakpa nɔ, ni miyashara shi yɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa bi Abonsam akɛ, Osusu mitsulɔ Hiob he akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ni tamɔ lɛ, ni anɔkwafo ni, ni esheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, ni ewieɔ ehe yɛ efɔŋ he, ni shwamɔ ko bɛ ehe, ni efeɔ nɔ ni ja? Ehiɛ anɔkwayeli lɛ mli kpɛŋŋ lolo, tsɛbelɛ oha mite shi miwo lɛ, koni mikpata ehiɛ yakatswaa. Abonsam to he ha Yehowa akɛ, Gbɔmɔ baaŋmɛɛ nii fɛɛ ni eyɔɔ he, bɔ ni afee kɛkɛ ni eyi ana wala. Shi bo lɛ taa egbɔmɔtso he kɛkɛ okwɛ, akɛ ekwaŋ bo yɛ ohiɛ lo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Abonsam akɛ, Ojogbaŋŋ, mijɔɔ enɔ miwo odɛŋ, shi obaa ewala yi kɛkɛ. No hewɔ lɛ, Abonsam shi Yehowa hiɛ, ni etee, ni eha sane ni waa mɔ he waa tsirɛ Hiob kɛjɛ enane shishi aahu kɛyashi epampaŋ. Hiob kɛ ŋɛsu ko wamɔ ehe ni eho eta mlu mli. Hiob ŋa bi lɛ akɛ, Ohiɛ anɔkwayeli nɛɛ mli kpɛŋŋ lolo? Mɛɛba okwaaa Nyɔŋmɔ koni ogbo? Hiob kɛɛ ŋa lɛ akɛ, Owie tamɔ bɔ ni yei kwashiai lɛ wieɔ lɛ. Nɔ kpakpa lɛ wɔhe kɛjɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Mɛɛba ni nɔ fɔŋ lɛ wɔkahe? Enɛ fɛɛ mli lɛ, Hiob naa tɛrɛɛ shi, ni ewieee wiemɔ gbonyo ko. Hiob nanemɛi ba eŋɔɔ. Beni nanemɛi etɛ komɛi ni Hiob yɔɔ lɛ nu amanehulu fɛɛ ni eba Hiob nɔ lɛ he lɛ, amɛjɛjɛ amɛshihilɛhei amɛba Hiob ŋɔɔ. Enaanyo Elifaz jɛ Teman, ni Bildad jɛ Shua, ni Zofar jɛ Naama. Nanemɛi nɛɛ ye fua akɛ amɛaatee kutuu amɛyaye Hiob ŋkɔmɔ, ni amɛshɛje emii. Nanemɛi nɛɛ na Hiob yɛ shɔŋŋ, shi amɛyooo lɛ. Shi beni amɛyoo Hiob lɛ, amɛfo waa. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ dɔlɛ gbala ehe atade, ni amɛloo mlu amɛwo amɛyiteaŋ. Nanemɛi lɛ ho amɛta Hiob masɛi yɛ shikpɔŋ, shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii kpawo sɔŋŋ. Amɛteŋ mɔ ko mɔ ko kɛ Hiob ewieee wiemɔ kome nɛkɛ, ejaakɛ amɛna akɛ ena nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yitso 3. Hiob kɛ esane ŋmɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Be nɛɛ sɛɛ lɛ, Hiob gbele enaa, ni elomɔ gbi ni afɔ lɛ lɛ. Hiob kɛɛ akɛ, Ao Nyɔŋmɔ, ha gbi nɔ ni afɔ mi lɛ hiɛ akpata. Ha gbi gbɛkɛ ni akɛɛ akɛ ana binuu musu lɛ hiɛ akpata. Ha jeŋ awo duŋ nakai gbi lɛ. Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ akatiu esɛɛ, ni jeŋ akatse yɛ nɔ. Ha enɔ atsi kpii kɛ duŋ, ha atatu kabitii atsi yɛ enɔ. Ha duŋ ni ewo kpii shwane lɛ awo ehe gbeyei. Ha duŋ kpii awo nakai nyɔɔŋ lɛ mli. Kaaha emiishɛɛ he yɛ afi lɛ mli gbii lɛ ateŋ eko nɔ. Akabula shi afi lɛ mli nyɔji lɛ anɔ. Hɛɛ, ha nakai gbi lɛ atsɔ tamɔ yoo kene. Akanu miishɛɛ gbee he yɛ nɔ. Ha mɛi ni lomɔɔ gbii alomɔ lɛ, mɛi ni le bonso hiɛlaa woo lɛ. Ha emaŋkɛ ŋulamii lɛ afɔ kpɛmɔ. Ha etao la, shi ekana eko, ni ekana hulu hae agbalamɔ. Ejaakɛ eŋmɛ gbɛ ni afɔ mi, ni etsiii minyɛ musu naa, ni eha mina jaramɔ. Mɛɛba migbooo yɛ mifɔmɔ mli? Mɛɛba minyɔɔɔ beni ashwie mi shi lɛ? Mɛɛba shwuɔ he mi fɔ enɔ, ni mɛɛba fufɔ ha mina lɛ miye? Kulɛ be nɛ miho mika shi kpoo. Kulɛ be nɛ miwɔ, ni kulɛ be nɛ mihe ejɔ mi kɛkã maŋtsɛmɛi kɛ jeŋ ajinafoi lɛ. Mɛi ni saa mamɔɔ mɔji ni ekumɔ haa amɛhe lɛ, loo tamɔ lumɛi, shikatsɛmɛi, mɛi ni shĩai eyimɔ kɛ jwiɛtɛi lɛ ateŋ. Aloo mɛɛba mitsɔɔɔ shrakemɔ bi ni enaaa hulu la lɛ? Jɛi lɛ, yitso yiwalɔi kpaa mɔ haomɔ, ni mɛi ni etɔ amɛ woɔ amɛtsui. Gboklɛfoi fɛɛ ahe jɛɔ amɛ yɛ jɛi, ni amɛnuuu kplalɔ gbee dɔŋŋ. Mɔ bibioo kɛ mɔ wulu fɛɛ feɔ pɛ yɛ jɛi, ni nyɔŋ yeɔ ehe yɛ enuŋtsɔ dɛŋ. Mɛɛba ahaa mɔ ni yɔɔ haomɔ mli lɛ la, ni ahaa mɔ ni werɛ eho ehe wala? Mɔ ni shweɔ gbele, shi gbele baaa lɛ, ni etsaa shi etaoɔ gbele fe bɔ ni atsaa shi ataoɔ jwɛtri ni akɛtee lɛ. Mɔ ni mii shɛɔ fe nine, ni enyaa kɛji ena gbonyobu lɛ. Mɛɛba ahaa gbɔmɔ ni aŋɔ ewala atee, gbɔmɔ ni Nyɔŋmɔ esa eyi lɛ la? Ŋkɔmɔyeli etsɔ miniyenii, ni mifɔseɔ migbigblimɔ mishwieɔ shi tamɔ nu. Ejaakɛ nɔ ni misheɔ lɛ, no nɔŋŋ baa minɔ, ni nɔ ni mitsui faa yɛ he lɛ, no ji nɔ ni minaa. Mihe ejɔko mi, ni minako miyitsotoo he. Mibɛ hejɔlɛ, shi haomɔ miiba lolo. Yitso 4. Klɛŋklɛŋ wiemɔ lɛ. Yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 14, kuku ni ji 22 nɔ. Elifaz wiemɔ. Kɛkɛ ni Elifaz, Temannyo lɛ, ha Hiob hetoo ekɛɛ: Kɛji aka bo kɛ wiemɔ lɛ, eeefee bo mlifu lo? Shi kɛlɛ, namɔ aaanyɛ enaa emua? Naa, otsɔɔ mɛi babaoo ni mikɛho, ni owo mɛi hu ni nijiaŋ eje wui hewalɛ. Owiemɔ ehere mɔ ni etɛ ni eyaagbe shi. Mɛi ni nakutseiaŋ egbɔjɔ lɛ, owo amɛ hewalɛ, ni amɛnyɛ shi amɛdamɔ. Shi agbɛnɛ lɛ, eshɛ onɔ, shi onaaa tsui. Esa ohe, no ojijaa nɛɛ. Kwɛ, jeee Nyɔŋmɔ gbeyei ni osheɔ lɛ no nɔ ohiɛ ka, ni onɔkwayeli jeŋba lɛ ji ohiɛnɔkamɔ? Ka ohiɛ awo mli okwɛ. Namɔ hiɛ kpata pɛŋ be mli ni efeko efɔŋ ko? Aloo nɛgbɛ apleneee mɛi ni feɔ jalɛ nii yɛ pɛŋ? Bɔ pɛ ni mina nɛ: mɛi ni huɔ nɔsha ŋmɔ ni amɛduɔ yiwalɛ wui lɛ, nomɛi nɔŋŋ amɛkpaa. Nyɔŋmɔ numɔ ni shwieɔ amɛnɔ lɛ kpataa amɛhiɛ, ni emlifu kɔɔyɔɔ pleneɔ amɛ. Ajɔɔ jata huumɔ kɛ eloowɔ gbee he, ni akumɔ jatabii atsofii fɛɛ. Jata ni he wa gboɔ kɛ enaaa kooloo emɔ ni eye, ni jata yoo bii gbɛɔ shwãa. Be ko lɛ, minu wiemɔ ko. Efo mitoi naa nyɔɔŋ, beni wɔnitsii nyɔɔ mɛi anɔ, ni ninɛi ahe jwɛŋmɔ ha ŋmiŋmi mɔ mi, ni mikpokpo kɛshɛ miwuiaŋ tɔ̃ɔ. Mumɔ ko bafo mihiɛ. Mihe tsɔ ete shi damɔ shi. Mumɔ lɛ wa edamɔ shi keŋ, shi miyooo esu. Shi su ko badamɔ mihiɛ. Jɛi fee konii kɛkɛ ni minu gbee ko. Aso adesa ko aaaja yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ? Aso adesa ko he aaatse yɛ ebɔlɔ lɛ hiɛ? Kɛji Nyɔŋmɔ kɛ ehe efɔɔɔ etsuji anɔ, ni enaa tɔmɔ yɛ ebɔfoi tete ahe lɛ, ani osusuɔ akɛ ekɛ ehe baafɔ gbɔmɔ adesa nɔ, gbɔmɔ ni jɛ shikpɔŋ su mli, ni efuflɔɔ lɛ tamɔ omlɛgɛ? Gbɔmɔ hiɛ kãa leebi, shi egboɔ trukaa gbɛkɛ naashi. Ehiɛ kpataa, ni mɔ ko ebuuu ehe akɔntaa. Kɛji atserɛ emli fai lɛ, aso amɛgboiii yɛ be mli ni amɛnako jwɛŋmɔ lolo lɛ? Yitso 5. Agbɛnɛ Hiob, bo ni otsɛ akɛ, mɔ ko kwraa yɛ ni aaahere bo nɔ lo? Bɔfoi lɛ ateŋ namɔ ŋɔɔ ootee? Eji anɔkwale sane akɛ mlila sɔŋŋ gbeɔ kwashia, ni awuŋayeli gbeɔ mɔ ni hiɛ etɛɛɛ. Mina kwashiai ni miihe shi ahe dã, shi amrɔ nɔŋŋ ni milomɔ amɛ we lɛ. Amɛbii kɛ shweshweeshwefeemɔ teŋ jɛkɛ. Anaanaa amɛnɔ yɛ koishi, ni mɔ ko kwraa bɛ ni aaahere amɛ. Hɔmɔwɔlɔi aaaye enikpamɔ nii, ŋmei ateŋ nii eeena ekɔlɔ, mɛi aaaye enii he kumai. Amanehulu jɛɛɛ mlu mli baaa, ni haomɔ hu ekwɛɛɛ kɛjɛɛɛ shikpɔŋ. Shi gbɔmɔ lɛ, afɔ lɛ aha haomɔ, tamɔ bɔ ni lalilɛi tserɛɔ kɛjɛɔ la mli kɛyaa ŋwɛi lɛ. Mi ji bo kulɛ, matao Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ, ni Nyɔŋmɔ dɛŋ matuu misane lɛ mawo, lɛ mɔ ni efeɔ nibii wuji ni anaaa naa, kɛ naakpɛɛ nibii hu ni ehiii kanemɔ lɛ. Ehaa nu nɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni eshwieɔ ŋmɔji anɔ nu. Eholeɔ humi anɔ grɔŋŋ, ni eshɛjeɔ ŋkɔmɔyelɔi amii. Efiteɔ ŋaai ni hiɛtɛlɔi tsɔɔ, ni ehaa amɛnine nyɛɔ shi. Ekɛ ŋaatsɔlɔi nɔŋŋ aŋaa duɔ amɛ, ni efiteɔ mɛi fɔji ayiŋtoi fɔji lɛ. Duŋ woɔ amɛ shwane fintiŋŋ, ni amɛbubuɔ shi shwane mlemle tamɔ mɛi ni nyiɛɔ nyɔɔŋ. Ehereɔ awusai ayiwala kɛjɛɔ mɛi fɔji adaaŋ, ni ehereɔ ohiafo yɛ yiwalɔ dɛŋ. No hewɔ lɛ, ohiafo yɛ hiɛnɔkamɔ, ni toikɔdɔmɔ saneyeli muɔ shi kɔi. Naa, ajɔɔ mɔ ni Nyɔŋmɔ kã lɛ lɛ, no hewɔ lɛ ekafee bo dɔlɛ akɛ Ofe lɛ kã bo. Ejaakɛ epilaa mɔ, shi lɛ nɔŋŋ efiɔ nɔ. Etswaa mɔ nɔ, ni enine nɔŋŋ tsaa. Ebaajie bo yɛ amanehului babaoo amli hu. Nɔ ko nɔ ko efeŋ bo. Hɔmɔ be mli lɛ, ebaajie bo yɛ gbele mli, ni ta mli hu lɛ, ooje klante naa. Nyɔŋmɔ baaba oyi kɛjɛ gbɔmɔ naabu fitemɔ mli, ni kɛji hiɛkpatamɔ miiba lɛ, osheŋ gbeyei. Ooŋmɔ hiɛkpatamɔ kɛ hɔmɔ fɛɛ, ni osheŋ ŋaŋ kooloi agbeyei. Tɛi ehiŋ shikpɔŋ ni ohuɔ mli, ni ŋaŋ kooloi kɛ bo aaahi shi kpoo. Enɛ aaahã ole akɛ owe lɛ yɛ shweshweeshwe, ni ookpa otoi anaa, ni oona akɛ amɛyɛ shweshweeshwe. Oona hiɛnɔkamɔ akɛ oshwiei ayi aaafa tamɔ shikpɔŋ nɔ jwɛi. Oogbɔ kotokoto dani oogbo, tamɔ bɔ ni ŋmaa tsɛɔ ni esaa dani akɛshɛɔ ŋmaagbeemɔhe lɛ. Hiob, nɔ ni wɔkpa shi ni wɔna nɛ. Anɔkwale ni, no hewɔ lɛ okɛbu ohe. Yitso 6. Hiob wiemɔ. Hiob here nɔ ni ekɛɛ akɛ: Ao, mina ni aŋmɛ minaagbai kɛ mihejaramɔi fɛɛ yɛ nsɛni mli. Ejaakɛ aaana akɛ etsii fe ŋshɔnaa shia, ni no hewɔ ni minaa wiemɔi lɛ efeŋ mɔ ko naakpɛɛ. Ejaakɛ Ofe lɛ etsɛrɛ mi gãi, ni minu gãimlibii lɛ anaa ebɔɔ lɛ yɛ mimli. Nyɔŋmɔ he ŋmiŋmi emɔ mi emuu. Ani ŋaŋte ji blɔ beni ena jwɛi eekpe? Aloo tsina blɔ yɛ eniyenii ashi? Ani ayeɔ nii mutɛ ni ŋoo bɛ mli, Aloo mɛɛ ŋɔɔmɔ yɔɔ wɔwɔlɔ mli eyɛŋ lɛ mli? Nii ni misusuma sumɔɔ akɛ eyeɔ lɛ, nomɛi nɔŋŋ etsɔ miniyenii ni minyaŋeɔ nɛɛ. Ao, mina ni kulɛ mina mitaomɔ nii, ni Nyɔŋmɔ ha mi mishwee nii. Mina ni kulɛ Nyɔŋmɔ akpata mihiɛ, eŋmɛ enine gbɛ ni etserɛ mimli. Kulɛ mimii aaashɛ mihe, mimli aaafili mi pam yɛ minɔnɔa ni akɛfaaa lɛ fɛɛ sɛɛ, ejaakɛ mikwako Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ wiemɔ lɛ. Mihewalɛ enyiɛ, hewɔ ni mamia mihiɛ mamɛ? Mɛɛ ji minaagbee, hewɔ ni mato mitsui shi? Ani mihewalɛ lɛ, tɛ hewalɛ ni? Loo miheloo lɛ, akɔɔble ni? Anɔkwa, mibɛ hewalɛ ko dɔŋŋ, minyɛmɔ fɛɛ eta. Mɔ ni kwaa enaanyo ejurɔfeemɔ lɛ, esheee Ofe lɛ gbeyei. Minyɛmimɛi lɛ yeee anɔkwale tamɔ faa ni hoɔ, tamɔ jɔɔ mli faa ni yiɔ ni eŋalaa. Amɛhiɛ diɔ okɛɛ ice, ni amɛyi tɔ kɛ snow. Kɛji dɔlɛ ba pɛ, amɛlaaje, kɛ jeŋ dɔ pɛ, amɛmii. Gbɛnyiɛlɔi asafo gbaa afã kɛjeɔ amɛgbɛ nɔ. Amɛyafoɔ shi kɛtaoɔ nu yɛ shia ŋa lɛ nɔ, ni amɛhiɛ kpataa. Tema kɛ Sheba gbɛfalɔi asafoi taoɔ kɛ hiɛnɔkamɔ, shi amɛhiɛ gboiɔ akɛ amɛŋɔ amɛhiɛ amɛfɔ̃ nɔ, ejaakɛ kɛji amɛshɛ he pɛ, amɛhiɛ shwieɔ shi. Bɔ pɛ ni nyɛ ji nyɛha mi nɛ. Mimanehulu ni nyɛna lɛ eha nyɛmiishe gbeyei. Ani mibi akɛ nyɛke mi nɔ ko, aloo nyɛkɛ nyɛnii ni nyɛyɔɔ ayawo mɔ ko daaŋ aha mi? Aloo nyɛhere mi yɛ henyɛlɔ lɛ dɛŋ, aloo nyɛkpɔ̃ mi yɛ yiwalɔi adɛŋ? Nyɛtsɔ̃a mi, nyɛhaa manu ashishi, koni nɔ mli ni mitɔ̃ yɛ lɛ, mafee diŋŋ. Anɔkwa, wiemɔ yɛ hewalɛ. Shi mɛni kãmɔ ni nyɛkãa mi lɛ baanyɛ etsu? Ani nyɛsusuɔ akɛ nyɛaanyɛ nyɛkã gbɔmɔ yɛ wiemɔ hewɔ, be mli ni mɔ ni bɛ hiɛnɔkamɔ wiemɔ lɛ kɔɔyɔɔ ni lɛ? Nyɛaafɔ̃ awusa nɔ oshiki, ni nyɛaaye nyɛnaanyo yijara. Shi agbɛnɛ, nyɛtɛjea nyɛhiɛ nyɛkwɛa mi, ejaakɛ mimaleŋ mitsɔŋ nyɛ kɔkɔɔkɔ. Nyɛfai nɛ, awa jɛi. Nyɛkafea esha, awa jɛi, misane lɛ ja. Ani wiemɔ ko ni ejaaa ejɛ minaa dã? Ani mileee nɔ kpakpa yɛ nɔ fɔŋ he? Yitso 7. Ani gbɔmɔ wala yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ jeee tɔlɛ kɛ deŋmegbomɔ? Ani ewala gbii tamɔɔɔ apaafoi awala gbii? Ani etamɔɔɔ bɔ ni apaafonyo kwɛɔ epaabɔɔ nii gbɛ lɛ? Nakai mihi shi shwɛm nyɔji abɔ ni mikã jaramɔ mli nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Kɛji miho mikã shi lɛ, bɔ ni mibabla shi nɛ, ni no hewɔ lɛ, nyɔɔŋ hu sɛɛ jɛkɛɔ, ni mibiɔ mihe akɛ, mɛɛ be jɛɛ atsɛre ni mate shi? Miheloo ewo gɔgɔ mi kɛ muji, miheloo hiɛ gbiɔ kɛkɛ lɛ eflɛ. Migbii lɛ hɔɔ oya oya fe mama lolo akokrowa tete, ni amɛmli ta ni hiɛnɔkamɔ ko bɛ. Nyɔŋmɔ, kaimɔ akɛ miwala lɛ kɔɔyɔɔ ni, ni nɔ kpakpa bɛ ni mihiŋmɛi baana dɔŋŋ. Mɔ hiŋmɛi ni naa mi nɛɛ, enaŋ mi dɔŋŋ. Ookwɛ mi nɛkɛ nɔŋŋ ni malaaje. Bɔ ni atatu tseɔ ni elaajeɔ lɛ, nakai mɔ ni yaa gbohiiajeŋ ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Ekuuu esɛɛ ebaaa ewe dɔŋŋ, ni hiɛ kpaaa enɔ kwraa. No hewɔ lɛ, mimuaŋ minaa, mikɛ mimumɔŋ he jaramɔ baawie, mibaawie misusuma ni dɔɔ nii. Ani ŋshɔ loo bonso ji mi hewɔ ni otoɔ mɔ ko ni ebu mihe lɛ? Kɛji mikɛɛ akɛ, misaa aaashɛje mimii, ni mipiŋmɔ he aaajɔ yɛ misaa mli lɛ, kɛkɛ lɛ okɛ lamɔi miiwo mihe gbeyei, ni okɛ ninai haa ŋmiŋmi mɔɔ mi. No hewɔ lɛ, masumɔ ni amia misɛɛ ni magbo moŋ, fe nɔ ni makã lootaŋ wuiwui nɛɛ mli. Jeŋ hilɛ eje mitsine. Mihiŋ shi kɛyaŋ naanɔ. Ŋmɛɛmɔ mihe, ejaakɛ miwala tamɔ kɔɔyɔɔ. Namɔ ji gbɔmɔ hewɔ ni obuɔ ehe akɔntaa nɛkɛ, ni ojwɛŋ ehe kwraa po, ni osaraa lɛ daa leebi, ni okaa lɛ okwɛɔ hiŋmɛitswaa fɛɛ hiŋmɛitswaa nɛɛ? Mɛɛ be yinɔ okpaŋ niikwɛmɔ? Mɛɛ be po ooŋmɛɛ mihe, koni mana be mami misɛŋ nu? Bo adesai ahebulɔ, kɛji mifee esha lɛ, mɛni po mina mifee bo? Mɛɛba ni ojie ohiɛ oka mi? Mɛɛba mitsɔ jaju miha mi diɛŋtsɛ nɔŋŋ mihe nɛɛ? Mɛɛba okɛ mitɔmɔi lɛ efaaa mi koni ofɔ minɔsha lɛ yɛ mihe? Ejaakɛ agbɛnɛ su mli makã, ni obaatao mi, shi onaŋ mi yɛ he ko he ko. Yitso 8. Kɛkɛ ni Bildad, Shuhinyo lɛ here Hiob nɔ ekɛɛ: Mɛɛ be po ohiɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ mli kɛyashi? Onaa wiemɔ ni tamɔ ahum wulu nɛɛ. Ani Nyɔŋmɔ tsɔɔ jalɛ hiɛ ebuɔ shi? aloo ofe lɛ kɔdɔŋ etoi eyeɔ sane. Kɛji obii lɛ tɔ̃ enɔ lɛ, no lɛ egbalaa amɛtoi bɔ ni sa amɛ. Kɛji obaatao Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ ni okpa ofe lɛ fai, ni kɛji ohe tse ni oja lɛ, no lɛ anɔkwa Nyɔŋmɔ baaye ebua o, ni ebaadro bo we kpakpa ekoŋŋ. Osa shihilɛ lɛ baafee nɔ ko bibioo, shi owɔsɛɛ shihilɛ baafee nɔ wulu. Ofainɛ, bo lɛ bi tsutsu yinɔ bii, ni obo nɔ ni amɛtsɛmɛi ekpa shi ni amɛna lɛ toi. Ejaakɛ wɔ lɛ, nyɛ kpaakpa nyɛyafɔ wɔ, ni wɔleee nɔ ko nɔ ko, ejaakɛ wɔgbii yɛ jeŋ tamɔ hɔɔŋ. Ani blematsɛmɛi lɛ etsɔŋ bo nii? Ani amɛgbaŋ bo? Ani amɛwie amɛnilee mli wiemɔi? Ani ada kwɛɔ yɛ he ni ŋmiamɔ bɛ lo? Ani gla shwereɔ yɛ he ni nu bɛ? Be mli ni amɛgbaa afofro ni anako afolɔ lɛ, amɛŋalaa amɛshiɔ jwɛi krokomɛi fɛɛ. Mɛi fɛɛ ni hiɛ kpaa Nyɔŋmɔ nɔ lɛ, bɔ ni amɛnaagbee yɔɔ nɛ. Mɔ ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ, ehiɛnɔkamɔ aaafite. Ehiɛnɔkamɔ miitserɛɔ, ehiɛnɔkamɔ lɛ tamɔ anaanu ntaŋ. Ehɔɔ ekpasaa ewe lɛ, shi ewe lɛ nyɛɛɛ shi ema. Emɔɔ mli waa, shi no nyɛɛɛ lɛ asɔo. Gbɔmɔ shwereɔ yɛ hulu hiɛ, ni niji ni etsɛ̃ lɛ haa etrom lɛ nɔ. Efãa eblaa tɛi kui, etsɔɔ tɛsaa mli tete. Kɛji akpata ehiɛ yɛ he ni eyɔɔ lɛ, no lɛ he ni ehi lɛ diɛŋtsɛ baatso yɛ ehe ekɛɛ akɛ, Minako bo dã. Shi naa, miishɛɛ ni eyɔɔ ji akɛ gbɔmɛi krokomɛi baakwɛ̃ kɛnyiɛ esɛɛ. Naa, Nyɔŋmɔ kwaaa mɔ ni tɔmɔ ko bɛ ehe, ni asaŋ etooo henine ehaaa efɔŋfeelɔi. Ebaaha odaaŋ ayi obɔ kɛ ŋmlɔ, ni odaaŋ ayi obɔ kɛ oshebɔɔ. Ohenyɛlɔi ahiɛ aaagboi, ni hewalɔi awe aalaaje. Yitso 9. Hiob wiemɔ. Kɛkɛ ni Hiob ha Bildad hetoo ekɛɛ: Mile lɛɛlɛŋ akɛ nakai ji sane lɛ, shi te aaafee tɛŋŋ ni adesa aja yɛ Yehowa hiɛ? Kɛji mɔ ko kɛɛ ekɛ Nyɔŋmɔ aaataa naa lɛ, mɔ lɛ nyɛŋ Nyɔŋmɔ saji akpe mli ekome kɛkɛ naa ejie. Nilelɔ ji lɛ, ni eyɛ hewalɛ. Namɔ ete shi ewo lɛ ni eye kunim pɛŋ? Efamɔɔ gɔji, ni amɛleee kwraa kɛji etsɔmɔ amɛ ebu shi yɛ emlifu mli. Ehosoɔ je lɛ kɛmɔɔ eshishitso, ni ekulanshiŋ ni tere je lɛ hosoɔ. Efaa hulu ni ehiii lɛ shitee, ni esɔɔ ŋulamii anaa, ni amɛkpɛɛɛ. Lɛ ekoŋŋ ekpa ŋwɛi mli elɛɛ shi, ni enaanaa bonso nɔ yɛ ŋshɔŋ. Lɛ ebɔ jeŋ kpawo kɛ oŋwɛi, kɛ wuɔ kɛ ebii, kɛ wuoyigbɛ ŋulamii lɛ. Efeɔ nibii wuji ni anaaa anaa, kɛ naakpɛɛ nii ni aleee amɛyibɔ. Naa Nyɔŋmɔ tsɔɔ mihe kɛhoɔ ni minaaa lɛ, ehoɔ eyaa ni miyooo lɛ. Naa, nɔ ni etaoɔ lɛ ekɔɔ, namɔ aaanyɛ enaa etsi? Namɔ aaanyɛ lɛ akɛɛ akɛ, mɛni ofeɔ nɛɛ? Nyɔŋmɔ eŋmɛɛɛ emlifu lɛ he, ni mɛi ni ye-ebua Rahab lɛ aaabakua lɛ. Te mafee tɛŋŋ maha lɛ hetoo hu? Mɛɛ wiemɔ anɔ matsɔ mikɛ lɛ awie? Yɛ mli akɛ tɔmɔ ko bɛ mihe moŋ, shi minyɛŋ lɛ hetoo maha, hewɔ lɛ fai moŋ makpa mikojolɔ lɛ. Kɛji mitsɛ lɛ ni ehere mi nɔ po, mihe miiye akɛ eeebo mi toi, ejaakɛ ekɛ ahum kumɔɔ mi, ni ehaa mifaji lɛ faa yakatswaa. Ehaaa mana mumɔhe, shi ewoɔ mi jaramɔ moŋ. Kɛji aaye lɛ hewalɛ naa lɛ, naa, lɛ nɛ. Ni kɛji aafee jalɛ nii lɛ, namɔ kɛ lɛ kɛdeɔ? Yɛ mli akɛ tɔmɔ ko bɛ mihe, kɛlɛ mi diɛŋtsɛ minaa wiemɔ baabu mi fɔ. Shwamɔ ko bɛ mihe moŋ nɛ, shi etsɔɔɔ akɛ mihiii. Shwamɔ ko bɛ mihe, shi mitsɛɛɛ mihe nɔ ko. Jeŋ shihilɛ eje mitsine fɛɛ kome. No hewɔ lɛ, miikɛɛ akɛ, jeŋ shihilɛ eje mitsine. Mɔ ni shwamɔ bɛ ehe kɛ mɔ fɔŋ lɛ, Nyɔŋmɔ baakpata amɛ fɛɛ amɛhiɛ. Kɛji oshara gbe mɔ ko ni tɔmɔ bɛ ehe lɛ, Nyɔŋmɔ ŋmɔɔ. Ekɛ je lɛ ewo mɔ fɔŋ dɛŋ, eha enɔ kojolɔi ahiɛ. Kɛjeee Nyɔŋmɔ ni lɛ, namɔ ni mɔ? Migbii lɛ ahe yɛ oya fe foijelɔ. Amɛhoɔ amɛyaa, ni amɛnaaa nɔ kpakpa ko. Amɛhoɔ amɛyaa shwieɔ tamɔ gla lɛji, tamɔ okropɔŋ gbaa eyiɔ kooloo nɔ. Kɛji mikɛɛ majie mihiɛ yɛ mikɔmɔi lɛ anɔ, ni masaa mihiɛ, ni mana tsui lɛ, mipiŋmɔi lɛ aaawo mihe gbeyei moŋ, ejaakɛ mile akɛ obuŋ mi bem, ni abaabu mi fɔ kɛ̃. Mɛɛba mɔ magba mihe naa yaka? Kɛji miju mihe kɛ snow nu, ni mifɔ midɛŋ hu kɛ samala lɛ, Kɛlɛ Nyɔŋmɔ ootsi mi owo bu mli, ni mi diɛŋtsɛ mihe atade tete aaaha mihe anyaŋe mi. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ jeee adesa tamɔ mi, koni maha lɛ hetoo, ni wɔya ni akojo wɔ yɛ kojomɔhe. Mɔ ko bɛ ni aaadamɔ wɔteŋ, ni eeeŋɔ enine efɔ wɔyi enyɔ lɛ fɛɛ wɔnɔ ni ekpata wɔteŋ. Ha ekpamu piŋmɔ, koni ehe ŋmiŋmi akamɔ mi. Kɛkɛ lɛ mawie, ni lɛ gbeyeishemɔ bɛ mli, ejaakɛ jeee nakai miyɔɔ. Yitso 10. Mijeŋ shihilɛ eje mitsine, mikɛ mikɔmɔi lɛ baashwie shi kpookpoo. Mibawie mitsui mli dɔlɛ fɛɛ, mibakɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, kaabu mi fɔ. Tsɔɔmɔ mi nɔ hewɔ ni okɛ mi ena nɛɛ. Aso eja gbɛ yɛ ohiɛ akɛ owa mɔ yi, ni onyaŋe bo diɛŋtsɛ onine naa nitsumɔ nii? Ni ona mɛi fɔji ayiŋtoi moŋ ahe tsuijurɔ lo? Ani adesa hiŋmɛi ohiɛ, ni okwɛɔ nii tamɔ adesa? Ani ogbii tamɔ adesa gbii, loo ofii tamɔ adesa afii? Hewɔ ni otuɔ mitɔmɔi asɛɛ, ni odiɔ esha ni mifee sɛɛ. Tsɛbelɛ ole akɛ miyeee fɔ, ni mɔ ko bɛ ni aaanyɛ ashɔ̃ mi yɛ odɛŋ. Oniji shɔ̃ mi, ni amɛbɔ mi, ni agbɛnɛ ofo ohe, ni okɛ nakai niji lɛ nɔŋŋ miikpata mihiɛ. Kaimɔ akɛ okɛ su bɔ mi, ani oha matsɔ su ekoŋŋ? Oha mitsɛ hewalɛ ni ekɛfɔ mi, ni oha mida yɛ minyɛ musuŋ. Okɛ wui kɛ fai tsara migbɔmɔtso, ni okɛ loo kɛ hewolo ha mihe. Oduro mi wala, ni suɔmɔ ni okɛsumɔ mi sɛɛ efooo, ni odɛŋkwɛmɔ ebaa miyi. Kɛlɛ, okɛ nibii ni eba minɔ nɛɛ tee mi yɛ otsui mli, yɛ oyiŋtoo naa. Kɛji mifee esha lɛ, okadiɔ ohaa mi, ni okɛ mitɔmɔ lɛ efaaa. Kɛji mifee nɔ fɔŋ lɛ, kpo oha mi. Kɛji mifee nɔ ni ja tete lɛ, minyɛɛɛ miyi nɔ mawo, ejaakɛ mihiɛ egbo kpɔtɔɔ, ni miikwɛ mihejaramɔ lɛ moŋ. Kɛji mikanya mihe lɛ, ogbɔ beɔ mi tamɔ jata, ni ofeɔ naakpɛɛ nibii oshiɔ mi. Otsakeɔ odasefoi ni wieɔ shiɔ mi, ni ohaa omlifu naa waa yɛ minɔ, ni ohaa ta nyiɛɔ tasɛi akɛtuaa mi. Nyɔŋmɔ, mɛɛba oŋmɛ gbɛ ni afɔ mi mɔ? Mina ni migbo dani hiŋmɛi ko na mi, ni kɛjɛ musuŋ lɛ, awo mi aafu, ni mitsɔ tamɔ mɔ ko ni afɔko lɛ kwraa. Te miwala gbii faaa? Ŋmɛɛmɔ mihe, koni mawo mitsui fioo dani maya he ni kɛ mitee, ni mijɛŋ jɛi mibaŋ dɔŋŋ. He ni ji duŋ kpii kɛ gbele hɔɔŋ shikpɔŋ lɛ, duŋ kpii shikpɔŋ kɛ enɔ sakasaka, he ni la ji duŋ lɛ. Yitso 11. Zofar wiemɔ. Kɛkɛ ni Zofar, Naamanyo lɛ here Hiob nɔ ni ekɛɛ: Ani awieɔ babaoo nɛkɛ ni ahaaa hetoo, ni ahaa naafuutsɛ ŋɔɔ ehe eyeɔ? Ani naafuu wiemɔ haa mɔ sane jaa? Hiob, aso owiemɔi babaoo nɛɛ aaaha mɛi afee dioo? Ni kɛji oye mɛi ahe fɛo lɛ, mɔ ko akawo bo hiɛgbele? Okɛɛ nɔ ni owieɔ lɛ anɔkwale ni, ni yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, ohe tse. Ao, kulɛ Nyɔŋmɔ awie, egbɛ edaaŋ ekɛ bo awie, koni egbele teemɔŋ nilee hiɛ etsɔɔ bo, ejaakɛ enilee yɛ naakpɛɛ. No ole akɛ Nyɔŋmɔ kɛ bo yeko bɔ ni sa otɔmɔ lɛ. Ani oonyɛ ona Nyɔŋmɔ teemɔŋ nibii anaa? Ani oonyɛ ole he ni Ofe lɛ hewalɛ yaata? Nyɔŋmɔ nɔ kwɔ fe ŋwɛi amli ŋwɛi. Mɛni obaanyɛ ofee yɛ he? Ni emli kwɔ voo fe gbohiiaje. Mɛni obaanyɛ ofee yɛ he? Ekɛ fe shikpɔŋ lɛ kɛlɛ, ni elɛ fe ŋshɔ. Kɛji Nyɔŋmɔ ba, ni ebamɔ bo ewo kpabuŋ, ni etsɛ bo kojomɔ lɛ, namɔ aaanyɛ enaa atsi? Akɛni Nyɔŋmɔ le mɛi ni ji yaka gbɔmɛi lɛ, kɛji ena nɔsha lɛ, aso eeeku ehiɛ efɔ nɔ? Kwashiai baabɔi jwɛŋmɔnamɔ beni ŋaŋteji baafɔ bi ni he jɔ tamɔ gbɔmɔ. Kɛji osaa otsui ekpakpa lɛ, ooholo oniji anɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Kɛji nɔsha ko yɛ odɛŋ lɛ, ha eya sɛɛ flɛŋŋ, ni ogo nɔ ni ejaaa gbɛ yɛ owe lɛ mli. Kɛkɛ lɛ anɔkwa oonyɛ ohiɛ nɔ owo, ni kpa ko bɛ ohe, ni onɔ ekaa, ni osheŋ gbeyei. Ejaakɛ ohiɛ aaakpa ohaomɔi lɛ fɛɛ nɔ. Obaakai haomɔi lɛ tamɔ faa nu ni eho etee kɛkɛ. Owala be mli aaatse fe shwane, ni kɛji duŋ wo yɛ mli tete lɛ, eeetsɔ tamɔ leebi. Otsui aaaka omli, ejaakɛ oyɛ hiɛnɔkamɔ. Nyɔŋmɔ aaabu ohe, ni ooojɔ ohe, ni oofee shweshweeshwe. Ooka shi ni mɔ ko woŋ ohe gbeyei. Mɛi babaoo aaababi odɛŋ wamɔ, shi mɛi fɔji lɛ aaashwila, ni amɛnaŋ foijee he. Amɛhiɛnɔkamɔ pɛ ji gbele. Yitso 12. Hiob wiemɔ. Kɛkɛ ni Hiob here nɔ ni ekɛɛ akɛ: Ŋwanejee bɛ he akɛ nyɛ ji maŋ lɛ, ni kɛji nyɛgboi pɛ, nilee hu egbo. Shi mi hu miyɛ jwɛŋmɔ tamɔ nyɛ nɔŋŋ, nyɛfeee mi nilee. Namɔ leee wiemɔi ni nyɛwieɔ nɛɛ? Naa mi ni mitsɔ hefɛoyeli nɔ miha minanemɛi. Mi ni mitsɛɔ Nyɔŋmɔ ni ehereɔ mi nɔ, ni miyeɔ jalɛ sane, ni shwamɔ ko bɛ mihe lɛ, mi, mitsɔ hefɛoyeli nɔ nɛɛ. Mɔ ni heee jɔlɛ lɛ, ejwɛŋmɔ ji akɛ mɔ ni yɔɔ amanehulu mli lɛ, esa ehe fɛoyeli. No ji nɔ ni sa mɔ ni eshane ni eyaagbe shi lɛ. Julɔi atoiiaŋ ejɔ amɛ yɛ amɛshiai amli, ni mɛi ni woɔ Nyɔŋmɔ mli la hu yɛ shweshweeshwe. Tsɛbelɛ amɛhewalɛ ji amɛnyɔŋmɔ. Bo lɛ bi kooloi, ni amɛaatsɔɔ bo nii, bi loofɔji, ni amɛaagba bo sane, loo shikpɔŋ lɛ nɔ tsei, ni amɛaatsɔɔ bo nii, ni ŋshɔŋ loi hu aaagba bo sane. Te nibii nɛɛ ateŋ mɔ ni leee akɛ Yehowa nine ji nɔ ni bɔlɛ lɛ? Lɛ edɛŋ nibii fɛɛ ni muɔ awala kɛ adesa mumɔ fɛɛ yɔɔ. Bɔ ni toi kaa wiemɔi ekwɛɔ lɛ, nakai lilɛi hu saa niyenii naa ekwɛɔ. Nilee yɛ onukpa adɛŋ, shi wala sɛɛtsɛlɛ mli jwɛŋmɔ yɔɔ. Shi Nyɔŋmɔ lɛ, eyɛ nilee kɛ hewalɛ kɛ ŋaawoo kɛ jwɛŋmɔ fɛɛ. Kɛji ekumɔ nɔ ko eshwie shi lɛ, mɔ ko bɛ ni baanyɛ esaa etswa ema shi, ni kɛji eŋa mɔ ko yi lɛ, mɔ ko nyɛŋ agbele mɔ lɛ. Kɛji etsu nine mɔ naa lɛ, fai miɔ, ni kɛji eŋmɛɛ he lɛ, fai yimɔɔ, ni amɛjeɔ ŋa kɛhaa shikpɔŋ lɛ nɔ. Lɛ edɛŋ hewalɛ kɛ nilee fɛɛ yɔɔ. Mɔ ni eshishiuɔ mɔ kɛ mɔ ni ashishiuɔ lɛ fɛɛ lɛ, enɔ ji amɛ fɛɛ. Ehaa nilee ŋmɛɔ ajinafoi, ni ehaa kojolɔi tsɔɔ kwashiai. Ekpaa maŋtsɛmɛi, ni ekɛ kpaa fimɔɔ amɛhe. Ekpɔlɔɔ osɔfoi ahewulamɔ nii yɛ amɛhe, ni ebaa mɛi ni hiɛ hewalɛ shi. Ehaa wiemɔ tete ŋmɛɔ mɛi ni hiɛ ka amɛnɔ, ni eshɔɔ hiimeji anilee yɛ amɛdɛŋ. Ehaa lumɛi ahe guɔ gboɔ, ni efoɔ hewalɔi ahewalɛ sɛɛ. Ejieɔ nibii ni hlɔ duji amli lɛ kpo, ni ehaa la kpɛɔ yɛ hei ni duŋ yɔɔ. Ehaa maji jeɔ agbo, ni lɛ nɔŋŋ ekpataa amɛhiɛ. Elɛɔ maji amli ni amɛdaraa, ni lɛ nɔŋŋ ekpataa amɛhiɛ. Eshɔɔ nilee yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii amaŋtsɛmɛi adɛŋ, ni ehaa amɛtsomloɔ yɛ ŋa nɔ he ni nanegbɛ tete bɛ. Amɛgbugbuɔ shi yɛ duŋ ni la ko bɛ mli lɛ mli, ni ehaa amɛdidaa tamɔ daatɔlɔi. Yitso 13. Naa, mina nibii nɛɛ fɛɛ kɛ mi diɛŋtsɛ mihiŋmɛii, ni mitoi hu enu, ni minu shishi. Nɔ ni nyɛle lɛ, mi hu mile; nyɛfeee mi yɛ enɛɛmɛi agbɛfaŋ. Shi mi lɛ, Ofe lɛ mitaoɔ mikɛwie. Nyɔŋmɔ ji mɔ ni mitaoɔ mikɛyiyi, ni matsɔɔ lɛ misane lɛ naa. Shi nyɛ lɛ, nyɛkɛ abla eto nyɛhiɛ. Tsofatsɛmɛi ni bɛ nɔ ko mli ji nyɛ fɛɛ. Ao, nyɛmuɔ nyɛnaa moŋ kulɛ ehi pam. Ejaakɛ no aaatsɔ nyɛnilee. Agbɛnɛ, nyɛboa misane lɛ toi, ni nyɛfea toi nyɛhaa minaajiemɔ lɛ. Ani nyɛaato abla nyɛwo Nyɔŋmɔ naa, ni nyɛaawie nɔ ni bɛ mli nyɛha lɛ? Ani nyɛmiiwie kɛmiifa Nyɔŋmɔ he lo? Ani nyɛbaawie nyɛha Nyɔŋmɔ? Ani kɛji Nyɔŋmɔ tao nyɛsaji amli lɛ, nyɛaaye nyɛhe? Ani nyɛaanyɛ nyɛlaka Nyɔŋmɔ tamɔ alakaa adesa lo? Anɔkwa, Nyɔŋmɔ baaka nyɛhiɛ kɛji nyɛkwɛ hiɛŋ yɛ dujiaŋ tete. Aso egbojee lɛ woŋ nyɛhe gbeyei, ni ehe ŋmiŋmi hu mɔŋ nyɛ? Abɛi ni nyɛbubuɔ lɛ tamɔ lamlu, wiemɔi ni nyɛkɛfaa nyɛhe lɛ tamɔ magbɛ. Nyɛfea dioo koni manyɛ mawie, ni nɔ ni aaaba minɔ lɛ aba. Mɛɛ hewɔ maŋɔ mihe loo makɔ minaa koni mahiɛ miwala yɛ midɛŋ? Naa, kɛji eegbe mi tete lɛ, mibɛ sane ko. Mibaafa mijeŋba he yɛ ehiɛ kɛ̃. Enɛ nɔŋŋ aaatsɔ miyiwalaheremɔ, ejaakɛ mɔ fɔŋ nyɛŋ Nyɔŋmɔ hiɛ aba. Nyɛboa nɔ ni mawie nɛɛ toi jogbaŋŋ, ni nyɛhaa minaajiemɔ lɛ aya nyɛtoiiaŋ. Naa, misaa minaajiemɔ mito, mile akɛ abaabu mi bem. Namɔ yɔɔ jɛi ni ekɛ mi baatao naa? Kɛji Nyɔŋmɔ ni lɛ, no lɛ mafee diŋŋ koni magbo kɛkɛ. Feemɔ nibii enyɔ nɛɛ pɛ oha mi, ni miteŋ mihe yɛ ohiɛ. Suu onine yɛ mihe kwraa, ni kaaha oheŋmiŋmi miimɔ mi. Ao, Naa Nyɔŋmɔ, tsɛ mi ni mibahere bo nɔ, aloo ŋmɛɛ mi gbɛ koni mawie, ni oha mi hetoo. Minishaianii kɛ mihe eshai lɛ, enyiɛ ni? Ha male minishaianii kɛ mihe eshai lɛ. Mɛɛba okɛ ohiɛ teɔ mi, ni obuɔ mi akɛ ohenyɛlɔ lɛ? Aso obaafa baa ni kɔɔyɔɔ ehuu lɛ tsui, ni obaanyiɛ abele-shishi tutu sɛɛ? Ejaakɛ okɛ saji ni naa wa miishi mi, ootsɛ miblahiaŋtɔmɔi tete asɛɛ. Obɔ minaji apa, ni ohiŋmɛi ka nɔ fɛɛ nɔ ni mifeɔ he. Minanefaamɔi hu owo he husu. Adesa tamɔ nɔ ko ni ekpɔtɔ, etamɔ mama ni omlɛgɛɛ eye. Yitso 14. Gbɔmɔ ni yoo fɔ lɛ yɔɔ nɛɛ, kukuoo kɛkɛ ji ewala be lɛ, ni emli eyi tɔ kɛ haomɔ sɔŋŋ. Ewala nɛɛ tamɔ fɔfɔi, ekwɛ̃ɔ ni eŋalaa shwiaa, ehuɔ tamɔ hɔɔŋ ni etsɛɛɛ. Gbɔmɔ ni tamɔ nɛkɛ lɛ, ona be okwɛ lɛ, ni otaoɔ akɛ okɛ lɛ aye sane lo? Te aaafee tɛŋŋ ni ana nɔ ni he tse kɛ nɔ ni he tseee teŋ srɔto lɛ? Akɛni ato ewala be lɛ, ni nyɔji abɔ ni ebaaye yɛ odɛŋ lɛ, belɛ owo ewala he husu momo. Jiemɔ ohiɛ yɛ enɔ, kaafo edaaŋ, koni emii ashɛ ehe yɛ ewala mli tamɔ apaafonyo. Tso tete yɛ hiɛnɔkamɔ akɛ, kɛji ato lɛ lɛ, eeehere ekoŋŋ, ni niji ni amɛbaatsɛrɛ baadara amɛgboiŋ. Yɛ mli akɛ efã baatsɛrɛ yɛ su mli, ni etsoku lɛ baagbo yɛ suŋ. Shi nu ni eeena nɛkɛ pɛ, eetsɛ ekoŋŋ, ni eetsɛrɛ niji tamɔ tso ŋmɔŋ. Shi gbɔmɔ gboɔ, ni enyɛɔ shi. Kɛji mumɔ na fã yɛ emli lɛ, nɛgbɛ lɛ yɔɔ dɔŋŋ? Bɔ ni nu taa yɛ kpaako mli, ni faa miɔ ni egbiɔ lɛ, nakai gbɔmɔ hoɔ, ekaa shi ni eteee shi dɔŋŋ. Kɛyashi beyinɔ ni ŋwɛi aaaho aya lɛ, ehiɛ etsɛŋ, ni atsiɛŋ lɛ yɛ wɔ lɛ mli. Mina ni kulɛ oŋɔ mi otee yɛ gbohiiaje, ni oŋɔ mi ohɔ shi kɛyashi beyinɔ ni omlifu lɛ aaaho, koni oto be oha mi ni okai mi. Kɛji gbɔmɔ gbo lɛ, ehiɛ aaaka ekoŋŋ? Mibaato mitsui shi mamɛ yɛ misɔɔmɔ be lɛ mli kɛyashi be aaashɛ ni aaaŋmɛɛ mihe. Kɛkɛ lɛ, oobo otsɛ mi, ni mahere onɔ, ni ootaa onine naabɔɔ nii lɛ sɛɛgbɛ. Ni ohiŋmɛi baaka minyiɛmɔ he, ni obuŋ minifɔjianii ahe akɔntaa. Aaasɔo minifɔjianii anaa awo kotoku mli, ni abaatsimɔ minifɔjianii lɛ anɔ. Shi bɔ ni gɔŋ tete gbeɔ shi ni efufuɔ, ni atsiɔ tɛsaa kɛjɛɔ eshimaahe, ni nu yeɔ tɛi ahe, ni eloɔ shikpɔŋ su kɛyaa lɛ, nakai ofiteɔ gbɔmɔ adesa hiɛnɔkamɔ. Oyeɔ gbɔmɔ hewalɛ nɔ kɛyaa naanɔ. Otsakeɔ ehiɛ, ni oshwieɔ lɛ kɛyaa, ni ehoɔ eyaa. Kɛji ebii ahiɛ miiba nyam lɛ, eleee, ni kɛji amɛhiɛ miishwie shi hu, eleee. Lɛ diɛŋtsɛ pɛ egbɔmɔtso piŋmɔ he enuɔ, ni lɛ diɛŋtsɛ pɛ ehe ŋkɔmɔ eyeɔ. Yitso 15. Sanegbaa ni ji enyɔ lɛ, no yɛ yitso 15 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 21 kuku ni ji 34 nɔ. Elifaz wiemɔ. Kɛkɛ ni Elifaz, Temanyo lɛ, here nɔ ni ekɛɛ akɛ: Aso nilelɔ haa sane hetoo kɛ wiemɔ huu nɛkɛ, ni ehaa emusuŋ ayi kɛ bokã kɔɔyɔɔ? Aso ekɛ wiemɔ ni he bɛ sɛɛnamɔ baajie enaa, aloo eeejie enaa kɛ wiemɔ ni shishinumɔ bɛ he? Ojie Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ yɛ ojwɛŋmɔŋ, ni otsi sɔlemɔ naa yɛ ehiɛ, ejaakɛ odaaŋ wiemɔ miijie onifɔjianii lɛ kpo, ni ohiɛ shishiulɔi alilɛi. Bo diɛŋtsɛ odaaŋ wiemɔ miibu bo fɔ, shi jeee mi. Bo diɛŋtsɛ odaaŋ wiemɔ miiye odase miishi o. Ani bo ji klɛŋklɛŋ gbɔmɔ ni afɔ yɛ je nɛŋ? Aloo aŋɔ bo hɔ dani abɔ gɔji lɛ? Ani ona onu Nyɔŋmɔ ajinaŋ sane? Ani bo pɛ odɛŋ nilee yɔɔ? Mɛni kwraa ole ni wɔ lɛ wɔleee? Mɛni shishi onu ni wɔ lɛ efeko faŋŋ ehako wɔ lolo? Wajiatsɛmɛi kɛ hiɛmɛiji fɛɛ yɛ wɔteŋ, ni amɛyɛ otsɛ ni fɔ bo onukpa kwraa. Omii ni Nyɔŋmɔ shɛjeɔ lɛ, efaaa lo? Aloo wiemɔ ni akɛ bo wieɔ kɛ naajɔlɛ lɛ, jeee nɔ ko ha o? Mɛɛba otsui sha bo, ni mɛɛba ohiŋmɛi tswaa kplɛkplɛ, ni ote shi owo Nyɔŋmɔ yɛ omumɔ mli, ni ohaa wiemɔi ni tamɔ enɛɛmɛi jɛɔ onaa? Namɔ ji adesa ni ehe aaatse, loo gbɔmɔ ni jɛ yoo musuŋ ni eeefee nɔ ni ja? Naa, Nyɔŋmɔ kɛ ehe efɔ̃ɔ emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ tete anɔ, ni ŋwɛi tete he tseee yɛ ehiɛ. Te aaafee tɛŋŋ mɔ ni mɔ ni feɔ musubɔɔ nii asaŋ ni efite adesa ni nifɔjianifeemɔ ji enu ni enuɔ lɛ, ekɛ ehe aaafɔ enɔ lɛ? Hiob, bo mi toi, mibaagba bo nɔ ni mina yɛ jeŋ, nɔ ni nilelɔi egba, ni ji nɔ ni amɛtsɛmɛi kɛtee amɛ lɛ. Amɛtuuntu aŋɔ shikpɔŋ lɛ aha, gbɔi futuuu amɛ. Yiwalɔ, mɔ ni waa mɛi krokomɛi ayi lɛ, piŋɔ ewala gbii abɔ fɛɛ. Gbee ni yɔɔ gbeyei gbɛɔ yɛ etoiiaŋ, ni julɔ batuaa lɛ be mli ni ehe ejɔ lɛ. Eheee eyi akɛ eeeku esɛɛ kɛaajɛ duŋ mli, ni klante ji nɔ ni aaagbe lɛ, ni akpaŋa emli mɛ ni amɛye loo. Ele akɛ gbi fɔŋ lɛ ebɛŋkɛ lɛ eta. Jaramɔ kɛ fimɔ woɔ ehe gbeyei. Amɛyeɔ enɔ tamɔ maŋtsɛ ni efã ta. Ete shi ewo Nyɔŋmɔ, ni ewo ehe nɔ yɛ Ofe lɛ nɔ. Ehiɛ tsɛŋ kpakpataa, ni etsɛ kɛ kuɛŋtimɔ kɛba Nyɔŋmɔ nɔ. Eshwi kɛbamɔ ehiɛ fɛɛ. Maji amaŋfɔŋi amli ehi, yɛ shiai ni esaaa akɛ gbɔmɔ aaahi mli, hei ni baatsɔmɔ koikoi lɛ. Enaŋ nii, ni enii ni eyɔɔ lɛ tete etsɛŋ, asaŋ etsɛŋ fã yɛ su mli. Ejeŋ duŋ lɛ mli. La baashã niji ni etsɛrɛ lɛ, ni kɔɔyɔɔ baakpala efɔfɔi ashwie. Ekaŋɔ ehiɛ fɔ yaka nii anɔ, ni ekɛ mli laka ehe, ejaakɛ yaka nii nɔŋŋ ebaakpa. Eshɛŋ ebe, ni ebaaŋala tamɔ tso nine, ni eyi baafrɔkeŋ dɔŋŋ. Eyibii ŋmilikiti lɛ eeekpala eshwie shi tamɔ weintso. Ejaakɛ mɛi fɔji woŋ shwiei, ni shia ni akɛ nyɔɔŋ ni hemɔ mamɔ lɛ, la aaakpata hiɛ. Nifɔji ahe ŋaa amɛtoɔ, ni amɛfeɔ nifɔjianii, ni mɔshishiumɔ eyi amɛtsuiiaŋ tɔ. Yitso 16. Hiob wiemɔ. Kɛkɛ ni Hiob to he akɛ: Minu saji ni tamɔ enɛɛmɛi aahu. Miishɛjelɔi gbohii ji nyɛ fɛɛ. Aso yaka wiemɔ nɛɛ agbeŋ naa? Ni mɛni tao mli hewɔ ni ohere wiemɔ nɛɛ nɔ nɛɛ? Eji nyɛgbɔmɔtso baje migbɔmɔtso mli ji kulɛ, mi hu mawie tamɔ nyɛwieɔ nɛɛ. Mawie mashi nyɛ, ni mahɔsɔ miyitso mawo nyɛ. Nakai nɔŋŋ kulɛ mawo nyɛ hewalɛ kɛ midaaŋ wiemɔ, ni midaaŋ wiemɔ baaha nyɛwerɛho lɛ naa aba shi. Kɛji miwie lɛ, mipiŋmɔ lɛ ejɔɔɔ, ni kɛji mifee dioo hu, enɔ enyiɛɛɛ po ni gbɔɔ. Anɔkwa, Nyɔŋmɔ eha eje mitsine, eha mihegbɔmɛi fɛɛ eta, eha mikuakuai, ni enɛ yeɔ odase eshiɔ mi. Milootaŋ lɛ yeɔ odase shiɔ mi faŋŋ. Nyɔŋmɔ kɛ mlifu etsɛrɛ mimli, ebɛ mi ewo emli, ekpɛ enyanyɔji ashi ewo mi, etsu ehiŋmɛi eshwie minɔ tamɔ henyɛlɔ feɔ. Mɛi gbaa amɛdɛŋ amɛwoɔ mi kɛ naakpɛɛ, amɛgbalaa mitoi ama kɛbɔɔ mi ahora. Amɛbuaa amɛhe naa amɛwoɔ mi. Nyɔŋmɔ eŋɔ mi eha mɛi fɔji, ni etu mi ewo yiwalɔi adɛŋ. Kulɛ mihe ejɔ mi, ni Nyɔŋmɔ kɔ miyi nɔ tɛ. Emɔ mikuɛ, ni ekɛ mi tswa shi, ni ekumɔ mi dukuduku. Egãitselɔi lɛ bɔle mi kɛ kpe kpula. Ekɛ kakla gbala misabai amli, ni ekɔɔɔ efili kwraa. Efɔse midrɔ eshwie shikpɔŋ. Epila mihei srɔtoi, ni etsɛ kɛba minɔ okɛɛ henyɛlɔ tabilɔ. Mikpɛ kpekpe miha miheloo he. Naa mi, mita mlu mli tamɔ mɔ ni aye enɔ kunim. Yaafo eha mihiɛ etsu fɔɔ, ni mihiŋmɛii anaa etiti ni edi tuŋŋ. Tsɛbelɛ, mikɛ minine yeko awui ko, ni misɔleɔ mikpaa Nyɔŋmɔ fai kɛ tsui krɔŋŋ. Ao shikpɔŋ, kaaha mila lɛ nɔ. Ao shikpɔŋ, kaatsimɔ sane fɔŋ ni aye mi lɛ nɔ. Ha miyaafo ashɛ hei fɛɛ. Naa, amrɔmrɔ nɛɛ tete, midasefonyo yɛ ŋwɛi, mɔ ni baawie eha mi lɛ yɛ ŋwɛi flooflo. Minanemɛi miiye mihe fɛo, shi miifo miitsɔɔ Nyɔŋmɔ. Mina mɔ ko ni ekɛ Nyɔŋmɔ awie aha mi, tamɔ bɔ ni gbɔmɔ adesa damɔɔ mli ehaa enaanyo gbɔmɔ lɛ. Ejaakɛ biɛ afii fioo ko sɛɛ lɛ, mibaaya he ni mikuŋ misɛɛ kɛjɛŋ kɛbaŋ dɔŋŋ. Yitso 17. Misusuma etɔ bahao, miwala gbii lɛ eta, gbonyo bu mimɛ mi. Anɔkwa ji akɛ, Hefɛoyelɔi ebɔle mi, ni mihiŋmɛi ejwere mlilawoo nibii ni afeɔ lɛ nɔ. Miiye o anɔkwa Nyɔŋmɔ, he mi oye, akɛni oŋamɔ amɛjwɛŋmɔi anaa koni amɛkanu sane shishi hewɔ lɛ, oha amɛye minɔ kunim ko. Mɔ ni tsɔɔ enanemɛi asɛɛ gbɛ, bɔ ni afee ni kɛji aja amɛnii lɛ, ena eko lɛ, ebii ahiŋmɛi tete aaafite. Efee mi nɔ ni akɛbuɔ abɛ ahaa maŋbii, ni mitsɔ mɔ ni afɔɔ lajɔ ashwieɔ ehiɛ. Awerɛho sɔŋŋ eha mihiŋmɛi nɔ efee kusuu, ni miniji kɛ minaji efee kanyakanya, amɛtsɔ tamɔ hɔɔŋ. Enɛ haa mɛi ni feɔ jalɛ nii ahe jɔɔ amɛhe, ni mɔ ni efeko nɔ fɔŋ greɔ ewoɔ mɔ fɔŋ. Kɛlɛ, jalɔ lɛ feɔ shi yɛ egbɛ lɛ nɔ, ni mɔ ni niji ahe tse hewalɛ shwereɔ kɛyaa naanɔ. Shi nyɛ, nyɛ fɛɛ nyɛkua nyɛsɛɛ kɛbaa, shi minaŋ nilelɔ ko nilelɔ ko yɛ nyɛteŋ. Migbii lɛ eho etee, miyiŋtoi, ni ji nɔ ni mitsui shwe lɛ, fɛɛ fee yaka. Amɛkɛ gbɛkɛ feɔ shwane, ni amɛkɛɔ akɛ, La ebɛŋkɛ. Kɛji miŋɔ miwe lɛ akɛ gbohiiaje, kɛ miŋmɛ misaa lɛ yɛ duŋ lɛ mli, ni kɛji mikɛɛ bu lɛ akɛ, Mitsɛ ji bo, ni mikɛɛ gɔgɔmi akɛ, Minyɛ loo minyɛmi yoo ji o lɛ, no lɛ nɛgbɛ mihiɛnɔkamɔ yɔɔ? Namɔ baana mihiɛnɔkamɔ lɛ? Ani hiɛnɔkamɔ hu aaaya gbohiiajeŋ? Ani wɔkɛ lɛ fɛɛ baakpeleke shi kɛya su mli lo? Yitso 18. Bildad wie. Kɛkɛ ni Bildad, Shuhinyo lɛ, here Hiob nɔ ni ekɛɛ: Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ ooogbe wiemɔ naa? Susumɔ he koni wɔwie. Mɛɛba obuɔ wɔ tamɔ tsinai? Mɛɛba wɔtamɔ mɛi ni bɛ yitseiaŋ yɛ ohiɛ lɛ? Bo diɛŋtsɛ okɛ omlifu yeɔ bo nɔŋŋ ohe awui. Aso otaoɔ akɛ ashi je lɛ aha bo, aloo ohewɔ lɛ abafɔmɔ tɛsaai ashwie? Hɛɛ, abaagbe mɔ fɔŋ kane lɛ, ni ela lɛ etsoŋ dɔŋŋ. Ewe lɛ mli kane egbo, ni agbe kane ni ye eyiteŋ lɛ. Enaji ni efamɔɔ waawaa lɛ naa baagbɔ, ni lɛ diɛŋtsɛ eyiŋtoi baatsi lɛ atswa shi. Ejaakɛ lɛ diɛŋtsɛ enyiɛɔ kɛyaboteɔ yaa mli, ni yaa lɛ duɔ lɛ. Enane tsitsi aaadu jwao, ni kpaa ni akɛtsɔ tsɔne aaadu lɛ. Akɛ kpaa etee su mli eto lɛ, ni atsɔ lɛ akpa yɛ gbɛteŋ. Ehɔ nibii fɛɛ ni bɔle lɛ eha ŋmiŋmi emɔ lɛ, ni amɛnyiɛ esɛɛ kpaakpa. Ehewalɛ baata, ni amanehulu efee klalo eto etɛmɔ kɛ eshigbeemɔ. Hela baakpata ehewolo hiɛ, gbele kromɔbi lɛ baaye eniji kɛ enaji. Aaakpɔ lɛ yɛ shia ni ehiɛ ka nɔ lɛ mli, ni akɛ lɛ aaatee maŋtsɛ ni haa ŋmiŋmi mɔɔ lɛ lɛ ŋɔɔ. Mɔ kpɔŋ aaayahi ewe lɛ mli kɛji ashwa mli suɔ kɛ gbee mli mmuawa sɛɛ. Eshishifãi lɛ aaagbi yɛ eshishigbɛ, ni eniji hu aaaŋala yɛ eyiteŋ. Akaiŋ lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni atsiŋ egbɛi atã yɛ blohuŋ. Ashwie lɛ kɛjɛ la hiɛ kɛtee duŋ mli, ni ashwie lɛ kɛjɛ jeŋ. Ebi loo eshwiei bɛ emaŋbii ateŋ, ni eshwɛko mɔ ko mɔ ko yɛ shihilɛhe lɛ mli. Anaigbɛbii ahe aaajɔ amɛhe yɛ nɔ ni eba enɔ lɛ hewɔ, ni ŋmiŋmi aaamɔmɔ bokagbɛbii hu. Anɔkwa, bɔ pɛ ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei ashiai feɔ nɛ. Mɔ ni leee Nyɔŋmɔ lɛ, nɛkɛ eshihilɛhe tsɔɔ. Yitso 19. Hiob wiemɔ. Kɛkɛ ni Hiob here nɔ akɛ: Mɛɛ beyinɔ nyɛaagba minaa, ni nyɛkɛ wiemɔ aaasu mitsui kɛyashi? Shi yɛ abɔ nɛɛ fɛɛ lɛ, nyɛmiibɔ mi ahora, efeee nyɛ hiɛgbele akɛ nyɛmiitɔ̃ minɔ. Kɛji eyɛ mli tete akɛ mifee efɔŋ lɛ, mɛni nɔ kɔɔ yɛ nyɛhe? Kɛji nyɛmiiwo nyɛhe nɔ yɛ minɔ, ni nyɛmiiŋɔ mimanehulu lɛ akɛ minɔ fɔŋ lɛ he okadi lɛ, no lɛ nyɛnaa nyɛlea akɛ Nyɔŋmɔ ni ebu mi fɔ, ni ekɛ eyaa lɛ ebɔle mi kɛsa miyi. Naa, mibolɔɔ akɛ aaawa miyi, shi ahereee mi nɔ. Mibuɔ koni aye abua mi, shi ayeee mi jalɛ sane. Etswa gbogbo ekɛsa minaa, ni no hewɔ lɛ minyɛɛɛ maho, ni eha migbɛ lɛ nɔ ewo duŋ. Ekpakpla mininamɔ fɛɛ yɛ mihe, ni efo minunyam fɛɛ sɛɛ. Ekpata mihiɛ yɛ he fɛɛ he, ni egbe naa eha mi, ni efo mihiɛnɔkamɔ nɔ efɔ shi tamɔ atoɔ tso. Nyɔŋmɔ mli ewo lɛ ewo mi, ni ebuɔ mi akɛ ehenyɛlɔ. Etabilɔi lɛ ba kutuu. Amɛfo sa amɛwo mihe, ni amɛbɔle miwe lɛ kɛkpe. Nyɔŋmɔ aha minyɛmimɛi ekwa mi, ni mɛi ni le mi etsɔmɔ amɛhe mɛi kpɔji amɛha mi. Miwekumɛi egbala amɛhe shi. Mishiɛntsɛmɛi fɛɛ ahiɛ ekpa minɔ. Mishia mligbɔi ahiɛ ekpa minɔ. Mitsuji yei buɔ mi akɛ gbɔ. Mitsɔmɔ kpɔŋ yɛ amɛhiɛ. Kɛji mitsɛ mitsulɔ lɛ, efooo midaaŋ. Kɛji mikpa lɛ fai tete, nakai nɔŋŋ. Midaaŋ lamɔ eje fu ewo miŋa. Minyɛmusuŋbii tete nyɛɛɛ mihe fu naa amɛdamɔ. Mihe gu egbo yɛ gbekɛbii tete ahiɛ, ni amɛshwieɔ shi kɛ ŋmlɔ kɛji amɛna mi. Mishiɛntsɛmɛi fɛɛ miinyaŋe mi, ni mɛi ni misumɔɔ etsɔmɔ amɛhiɛ amɛwo mi. Miwui ekpɛtɛ mihe wolo nɔ, ni dromɔ naa kɛkɛ ni miyɔɔ wala mli nɛɛ. Ao, minanemɛi, nyɛnaa mi mɔbɔ, nyɛnaa mi mɔbɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ nine eta mihe. Mɛɛba nyɛwaa mi yi tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ efee mi lɛ? Ao, mina ni kulɛ aŋma minaa wiemɔ lɛ. Ao, mina ni kulɛ aŋma awo wolo mli. Mina ni kulɛ akɛ pɛi kpɛ wiemɔ lɛ, ni akɛ sumui wo mli yɛ tɛsaa nɔ, koni ehi shi kɛya naanɔ. Ejaakɛ mile akɛ mikpɔlɔ lɛ hiɛ ka, ni naagbee mli lɛ, eeedamɔ misɛɛ. Ni kɛji miheloo hiɛ kpata nɛkɛ sɛɛ, ni heloo bɛ mihe lɛ, mana Nyɔŋmɔ. Lɛ nɔŋŋ kɛ̃ mana, ni mayoo lɛ, ejeee mɔ kpɔŋ ko. Mitsui miitse yɛ mimli. Kɛji nyɛmiikɛɛ akɛ, bɔ ni wɔɔtsɔ wɔwa lɛ yi, kɛ sanetso muu fɛɛ lɛ jɛ lɛ lɛ, nyɛshia klante gbeyei, klante lɛ ni Nyɔŋmɔ mlifu kɛ kojomɔ kɛbaa lɛ, koni nyɛna nyɛle akɛ kojomɔ ko yɛ. Yitso 20. Kɛkɛ ni Zofar, Naamanyo lɛ here Hiob nɔ ni ekɛɛ: Miyiŋ kɛ mi ewie, ni mihe miitswa shi ni maha bo hetoo. Minu jɛmɔi ni ojɛ mi lɛ, ni mile hetoo ni maha bo. Aso oleee kɛjɛ teteete, kɛjɛ beyinɔ ni abɔ gbɔmɔ adesa ato shikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, akɛ efɔŋfeelɔi anyɔmɔ sɛɛ etsɛɛɛ, ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei amiishɛɛ yeɔ hiŋmɛitswaa kɛkɛ? Egbojee aaakwɔ kɛshɛ ŋwɛi, ni eyitso tete aaashɛ atatuiaŋ. Kɛlɛ, amɛhiɛ aaakpata kɛya naanɔ tamɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛwamɔ. Mɛi ni ena amɛ pɛŋ lɛ aaabi akɛ, nɛgbɛ amɛtee? Ebaalaje tamɔ lamɔ ni anaŋ lɛ. Ebaalaje tamɔ nyɔɔŋ ninaa. Mɛi ni ena lɛ lɛ enaŋ lɛ dɔŋŋ, ni eshihilɛhe lɛ enaŋ lɛ dɔŋŋ. Ekɛ lɛ nɔŋŋ eniji baadaŋ enii ni ena kɛjɛ ohiafoi adɛŋ lɛ eha amɛ. Ebii baatao koni ohiafoi ana amɛhe tsuijurɔ. Egbɔmɔtso yɛ kpiŋtiŋkpliŋ kɛ oblahii ahewalɛ nɛ. Shi fɛɛ baatsɔ su. Yɛ mli akɛ nɔ fɔŋ feemɔ ŋɔɔ enaa, ni ekɛteɔ yɛ elilɛi shishi, ni emiii akɛ eŋmɛɔ he, shi etsiɔ naa yɛ edaaŋ. Kɛlɛ, eniyenii lɛ tsakeɔ yɛ emusuŋ, ni etsɔɔ tamɔ shinɔi adrɔ yɛ emli. Emimiɔ mɛi ajwetri, shi eshweɔ fɛɛ ekoŋŋ. Nyɔŋmɔ jieɔ fɛɛ kɛjɛɔ emusuŋ. Eeeshwɔ shinɔi anaa ebɔɔ, ni no aaagbe lɛ tamɔ nɔ ni blika ekɔ̃ lɛ. Ehiŋmɛii enaŋ fai lɛ ekwɛ, fai ni hoɔ ni eyi kɛ wo kɛ fufɔ lɛ. Eeedaŋ nibii ni egbo ehe deŋme fɛɛ eha, ni enaŋ hegbɛ eye enine naa nitsumɔ mli ŋɔɔmɔ. Ejaakɛ ewa ohiafoi ayi, ni ekwa amɛ, ni shia ni jeee lɛ ema lɛ, eshɔ̃ɔ ekãa naa. Akɛni fufeemɔ leee mitɔ hewɔ lɛ, eyeee nii ni ŋɔɔ enaa ni eshwɛ eko. Kɛji eye nii lɛ, eshwɛɛɛ eko, no hewɔ lɛ, eninamɔ sɛɛ etsɛŋ. Enii ni ena babaoo lɛ mli po eeefi lɛ, ni hejaramɔ ni baaba enɔ lɛ naa baawa pam. Nyɔŋmɔ baaha emlifu ni naa wa lɛ anina lɛ, ni ebaana eshwie enɔ, ni ebaatsɔ eniyenii ni aaayi emusuŋ obɔ. Ebaajo dade tawuu nii anaa foi, shi akɔɔble gãi aaagbo emli kɛho. Abaagbala gãi lɛ, ni ebaaje kpo yɛ egbɔmɔtso lɛ mli. Gãi lɛ naa kaŋkaŋ lɛ faa kɛjɛɔ edrɔ mli, ni gbele ŋmiŋmi mɔɔ lɛ. Ejwetri ni ena fɛɛ hiɛ aaakpata. La ni mɔ ko mɔ ko huuu baashã enii ni eshwɛ yɛ eshia mli fɛɛ. Ŋwɛi aaajie enifɔjianii kpo etsɔɔ, ni je lɛ aaate shi awo lɛ. Enii ni ena fɛɛ hiɛ aaakpata yɛ Nyɔŋmɔ mlifu gbi lɛ nɔ. Nɔ ni Nyɔŋmɔ eto eha gbɔmɔ fɔŋ nɛ. Gboshinii ni Nyɔŋmɔ yɔɔ ha lɛ nɛ. Yitso 21. Kɛkɛ ni Hiob ha hetoo ekɛɛ: Nyɛboa nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ toi jogbaŋŋ, ni no afee nɔ ni nyɛkɛaashɛje mimii. Nyɛnaa tsui nyɛhaa mi, ni mi hu mawie, ni kɛji miwie migbe naa lɛ, koni nyɛye mihe fɛo. Ani gbɔmɔ mikɛna lɛ? Mɛni hewɔ esa akɛ mato mitsui shi? Nyɛkwɛa mi, ni nyɛhe aaajɔ nyɛhe, ni nyɛkɛ nyɛnine aaato nyɛnaabu. Kɛji mijwɛŋ he lɛ, miwerɛ hoɔ, ni ŋmiŋmi mɔɔ mi. Mɛɛ hewɔ mɛi fɔji ayi naa wala, amɛgbolɔɔ, ni amɛjeɔ agbo kɛ hewalɛ? Amɛnaa amɛbii ashweremɔ, ni amɛnabii daraa yɛ amɛhiɛ. Asheee gbeyei yɛ amɛshĩai amli, ni Nyɔŋmɔ edɔɔɔ kpaa etooo amɛnɔ. Amɛtsina hii kwɔɔ, ni efeee yaka, ni amɛtsina yei lɛ sharakeee. Amɛhaa amɛbii jeɔ kpo, ni amɛtumɔɔ kɛ shwɛmɔ tamɔ toobii. Amɛlaa kɛnyiɛɔ milɛ kɛ saŋku sɛɛ, ni amɛnyaa kɛji blɛ gbɛɛ. Amɛyeɔ ejurɔ yɛ amɛwala mli, ni amɛyɛ agbohiiajee kpoo kɛ toiŋjɔlɛ. Yiwalɔi kɛɔ Nyɔŋmɔ akɛ, Jee wɔnɔ, wɔtaooo akɛ wɔle bɔ ni otaoɔ akɛ aba jeŋ aha. Namɔ ji Ofe lɛ, ni esa akɛ wɔsɔmɔ lɛ lɛ? Ni mɛni sɛɛ wɔɔna kɛji wɔsɔle wɔkpa lɛ fai? Naa, amɛshweremɔ lɛ, aso jeee amɛ diɛŋtsɛ amɛhewalɛ mli eyɔɔ? Shi yiwalɔi asusumɔ nɛɛ lɛ, mi lɛ miŋɔɔɔ nɔ. Shii enyiɛ agbe mɛi fɔji akane lɛ, ni amanehulu eba amɛnɔ, aloo Nyɔŋmɔ eha amɛpiŋ yɛ emlifu naa, ni amɛtsɔ tamɔ jwɛi yɛ kɔɔyɔɔ naa, loo tutuu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛyaa? Nyɛkɛɔ akɛ, Nyɔŋmɔ etĩ amɛnifɔjianii lɛ anaa eto eha amɛbii. Dabida. Nyɔŋmɔ baagbala efɔŋfeelɔ toi yɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔ fɔŋ lɛ hewɔ, koni amɛna amɛle nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛfee lɛ. Ha ena lɛ diɛŋtsɛ ehiɛkpatamɔ kɛ ehiŋmɛii, ni esaa enaa Ofe lɛ mlifu lɛ eko. Ejaakɛ mɛɛ ŋkɔmɔ eyeɔ yɛ ebii ni eshi he, kɛji egbii asɛɛ efo yɛ jeŋ? Aso mɔ ko aaanyɛ Nyɔŋmɔ nilee atsɔɔ, lɛ mɔ ni ekojoɔ ŋwɛibii tete po lɛ? Mɔ ko gboɔ, ni eyɛ hewalɛ kpiŋtiŋkpliŋ be mli ni eyɔɔ hejɔlɛ, ni etoi hu ejɔ lɛ, ni egbɔmɔtso eshwi, ni ewui amli eyi obɔ kɛfɔ tsɔtsɔɔtsɔ lɛ. Mɔ ko hu gboɔ yɛ awerɛho mli, ni eyeko ŋɔɔmɔ ko kwraa dã. Amɛ fɛɛ amɛyajwereɔ su mli, ni gɔgɔmii haa amɛhe. Naa, mile nyɛjwɛŋmɔi kɛ ŋaa ni nyɛtsɔɔ kɛgba minaa fɛɛ. Ejaakɛ nyɛbiɔ akɛ, nɛgbɛ lumɔ lɛ we lɛ yɔɔ agbɛnɛ, gbɔmɔ ni ji yiwalɔ lɛ? Nyɛbiko gbɛfalɔi lɛ anii, ni odase ni amɛyeɔ lɛ, nyɛŋɔɔɔ nɔ akɛ, abaa yiwalɔ yi yɛ amanehulu gbi lɛ nɔ, ni mlifu gbi lɛ nɔ lɛ, ahereɔ yiwala. Namɔ kãa yiwalɔ hiɛ, ni namɔ woɔ lɛ nɔ ni efee lɛ he nyɔmɔ? Kɛji atere lɛ ni ayaafu lɛ, abuɔ esaŋ lɛ he tete. Nakai mɛi fɛɛ aaanyiɛ esɛɛ, ni mɛi ni etsɔ ehiɛ kɛtee ayi fa babaoo. Mɛɛba moŋ nyɛaasumɔ akɛ nyɛkɛ yaka wiemɔi ashɛje mimii lɛ? Nyɛwiemɔi lɛ amale sɔŋŋ ni. Sanegbaa ni ji etɛ lɛ. Yitso 22 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 27 kuku ni ji 23 nɔ. Yitso 22. Elifaz wiemɔ. Kɛkɛ ni Elifaz, Temannyo lɛ, here Hiob nɔ ekɛɛ: Aso adesa ko he yɛ sɛɛnamɔ ha Nyɔŋmɔ? Anɔkwa, nilelɔ lɛ, lɛ diɛŋtsɛ ehe sɛɛ enaa. Ani eji miishɛɛ sane ha Ofe lɛ kɛji ofeɔ nii ni ja? Aloo Nyɔŋmɔ naa he sɛɛ kɛji ohi shi ni shwamɔ ko bɛ ohe? Ani gbeyei ni osheɔ lɛ hewɔ ni Nyɔŋmɔ kãa ohiɛ ni ekojoɔ bo nɛɛ? Ani jeee oyiwalɛ nifeemɔi ni naa wa kɛ onifɔjianii ni aleee naa lɛ hewɔ ekɛ bo yeɔ nɛɛ? Ejaakɛ onyɛ onyɛmimɛi anɔ ni amɛto bo awaba yakatswaa, ni oshɔ amɛhe boi oŋmɛ amɛ yayai. Mɔ ni etɔ lɛ lɛ, ohaaa lɛ nu ni enu, ni mɔ ni hɔmɔ yeɔ lɛ hu, okamaaa lɛ niyenii. Mɔ ni yɔɔ hewalɛ lɛ, lɛ eŋɔɔ shikpɔŋ lɛ, ni mɔ ni hiɛ yɔɔ nyam lɛ, lɛ ehiɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Yei okulafoi lɛ, ashwie amɛ, amɛyaa kɛ amɛdɛŋ folo. No hewɔ lɛ, tsɔne ebɔle bo kɛkpe, ni ŋmiŋmi emɔ bo trukaa. Duŋ ewo bo, ni no hewɔ lɛ onaaa nii, ni nu afua eha onɔ. Aso Nyɔŋmɔ bɛ ŋwɛi shɔŋŋ? Kwɛmɔ bɔ ni ŋulamii lɛ ekomɛi yɔɔ shɔŋŋ diɛŋtsɛ ha. No hewɔ lɛ, okɛɔ akɛ, mɛni ji nɔ ni Nyɔŋmɔ le? Ani eeenyɛ etsɔ duŋ kpii lɛ mli ekojo lo? Osusuɔ akɛ atatui kabitii etsimɔ enɔ, ni no hewɔ lɛ enaaa nii, ni ŋwɛi kɛ shikpɔŋ husu lɛ naa eshraa shi yɛ. Ani obaaba blema jeŋba gbonyo ni yiwalɔi lɛ ba lɛ eko? Mɛi ni ashra amɛ kɛtee dani eshɛ amɛbe, ni afɔ amɛshishitoo ashwie kɛ nu. Amɛkɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, Jee wɔnɔ, ni mɛni Ofe lɛ baanyɛ wɔ afee? Tsɛbelɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni ha amɛshiai shwerekɛ nii. Minuuu mɛi fɔji lɛ shishi, mɛi ni feɔ jalɛ nii naa, ni efeɔ amɛ miishɛɛ. Mɛi ni efeko efɔŋ ko lɛ yeɔ amɛhe fɛo. Amɛkɛɔ akɛ, Anɔkwa, akpata wɔhenyɛlɔi lɛ ahiɛ, ni nii ni amɛshi hu lɛ, akpata hiɛ. Okɛ Nyɔŋmɔ akpata, koni otɔi ajɔ bo, no nɔ aaatsɔ ni ooye ejurɔ. No hewɔ lɛ, mɔ onaa wiemɔ lɛ mli, ni okɛ owiemɔi lɛ ato otsuiŋ. Kpalemɔ kɛya Ofe lɛ ŋɔɔ, ni oba ohe shi. Kpa nibii ni ejaaa feemɔ lɛ yɛ owe lɛ mli. Kɛ okɛ oshika yawo mlu mli, ni okɛ Ofel shika yawo faa ni hoɔ shishi tɛi amli, ni oŋɔ Ofe lɛ ofee oshika kɛ ojwɛtɛi ni jara wa lɛ, no dani omli aaafli bo yɛ Ofe lɛ hiɛ, ni ooowo ohiɛ nɔ okwɛ Nyɔŋmɔ. Sɔlemɔ kpalɛ fai, ni eeebo bo toi, ni oooye oshiwoi lɛ anɔ. Nɔ ni oooto oyiŋ akɛ ooofee lɛ, eeeye omanye eha o, ni la aaakpɛ aha o yɛ ogbɛ nɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ baa mɔ ni woɔ ehe nɔ shi, ni heshibalɔ lɛ, ehereɔ eyiwala. Ehereɔ mɔ ni efeko efɔŋ ko yiwala. Eeehere oyiwala kɛji ofeko esha. Yitso 23. Hiob wiemɔ. Kɛkɛ ni Hiob here nɔ akɛ: Ŋmɛnɛ hu mikɔmɔyeli lɛ naa wa, minyɛɛɛ mitsɔ edɔɔmɔ lɛ naa mamɔ. Ao, mile he ni mana lɛ yɛ kulɛ, maya esɛi lɛ hiɛ tɔɔ. Mikɛ misane lɛ baafɔ ehiɛ, ni maklo misane lɛ fɛɛ yɛ ehiɛ. Mana male nɔ hetoo ni eeeha mi, ni mana manu nɔ ni eeekɛɛ mi lɛ shishi. Aso Nyɔŋmɔ kɛ mi aaatao naa yɛ ehewalɛ kpeteŋkple lɛ naa? Dabida. Eeebo mi toi kɛ̃. Mɔ ni feɔ jalɛ nii kɛ Nyɔŋmɔ aaayiyi yɛ jɛi, ni mikojolɔ lɛ aaabu mi bem, ni maye mihe kɛaatee naanɔ. Naa, kɛji mitee bokagbɛ lɛ, ebɛ jɛi, ni mibaana egbɛ hu minaaa lɛ. Mitao lɛ yɛ kooyigbɛ, shi minaaa lɛ. Mitsɔ mihe kɛtee wuoyigbɛ hu, shi mihiŋmɛi gbaaa enɔ. Shi Nyɔŋmɔ le minanefaamɔi fɛɛ. Kɛji eka mi ekwɛ lɛ, ebaana mi akɛ shika ŋmiiŋmi. Minyiɛ nanefaamɔ sɛɛ pɛpɛɛpɛ, no mli minyiɛ migbako afã. Mitswako Nyɔŋmɔ naa wiemɔ ko mifɔko afã dã. Mikɛto mitsui shishi tɔɔ. Etsakeee, ni lɛɛlɛŋ eyɛ bɔ ni eyɔɔ kɛjɛ sa, ni namɔ aaanyɛ enaa eku? Nɔ ni esumɔɔ lɛ, no efeɔ. Nɔ ni eto eha mi lɛ, ebaafee kɛgbe naa. Ni nibii ni tamɔ enɛɛmɛi pii yɛ eyiŋ. No hewɔ lɛ, ŋmiŋmi mɔɔ mi yɛ ehiɛ, kɛji mishwie miyiŋ lɛ, misheɔ lɛ gbeyei. Nyɔŋmɔ eha mitsui efã. Ofe lɛ ewo mihe gbeyei, ejaakɛ duŋ ebɔle mi kɛkpe, ni duŋ kapitii ha mihiɛ. Yitso 24. Hiob wiemɔ. Mɛɛba Ofe lɛ etooo be pɔtɛɛ ni ekojoɔ, ni mɛɛba mɛi ni sɔmɔɔ lɛ tete leee ekojomɔ be lɛ? Mɛi tsirɛɔ husui kɛyaa sɛɛ, amɛshɔ̃ɔ mɛi akooloi, ni amɛkɛshiɔ amɛkooloi anɔ amɛlɛɔ. Amɛshɔ̃ɔ awusai atejii yɛ amɛdɛŋ kɛyaa. Amɛhaa okulafo kɛ etsina toɔ amɛ awaba. Amɛtsirɛɔ ohiafoi kɛjeɔ gbɛteŋ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ shitswialɔi fɛɛ teeteɔ amɛhe. No hewɔ lɛ naa, ohiafoi lɛ nyiɛ ŋa nɔ, ni amɛmiitao niyenii tamɔ ŋaŋ teji amɛha amɛbii koni amɛye. Ŋa nɔ amɛfolɔɔ kooloi aniyenii yɛ, ni yiwalɔi awein tromi amli amɛyeɔ kpɛkpɛo yɛ. Amɛkamɔɔ shi nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ kɛ amɛhe yayai, ni fɛi be hu amɛbɛ hehaa nɔ. Gɔji lɛ anɔ Nyɔŋmɔ eyi amɛ, ni amɛhlɔ tɛsai amli, ejaakɛ amɛbɛ abobaahe yɛ he ko he ko. Amɛteŋ mɛi komɛi tseɔ abifao awusa ni kã fufɔ naa, ni amɛbiɔ, ni ohiafo kɛ ebii abifao tete batoɔ amɛ awaba. Ohiafoi nyiɛ yayai ni mama bɛ amɛhe, ni amɛtereɔ jatsu kɛ hɔmɔ. Amɛfeɔ mu yɛ yiwalɔi amutsei ateŋ. Amɛŋaa wein kɛ wein tsɔnei nɛ, shi kumai yeɔ amɛ. Anu mɛi ni miigboi akɛɛmɔ kɛjɛ maŋ lɛ mli, ni pilafoi miibolɔ kɛ mlitsɛyeli kɛ buamɔ. Kɛlɛ, Nyɔŋmɔ booo amɛfaikpamɔ toi. Mɛi yɛ ni amɛkwa la lɛ, Amɛnuuu egbɛjianɔtoo shishi, ni amɛhiii shi yɛ egbɛi lɛ anɔ hu. Gbɔmɔ gbelɔ lɛ teɔ shi leebi mra, ni eyaa eyagbeɔ ohiafo kɛ shitswialɔ, ni kɛji je na hu lɛ, etsɔɔ tamɔ julɔ. Ni gbalafitelɔ hu mɛɔ hiɛbulɛ, ni ekɛ nɔhaa nɔ haa ehiɛ, ni ekɛɔ akɛ, Mɔ ko yoŋ mi. Amɛjwaraa shĩai yɛ duŋ mli nyɔɔŋ, ni shwaneshwane lɛ, amɛŋmɛɔ amɛyi amɛwoɔ tsuŋ, ni amɛkɛ hulu la lɛ bɛ sane ko. Ejaakɛ nyɔɔŋ duŋ kpii lɛ ji amɛleebi, ejaakɛ duŋ kpii mli gbeyei nibii lɛ ji amɛnanemɛi. Zofa. Yiwalɔ lɛ faa shaa lɛ kɛyashwiaa, ni Nyɔŋmɔ lomɔɔ eshikpɔŋ ni eshi lɛ. Eyaaa ewein trom lɛ mli gbɛ dɔŋŋ eyaŋaaa wein. Jeŋ gbimɔ kɛ dɔlɛ hereŋ haa snow nu miɔ, nakai gbohiiaje hu loɔ eshafeelɔi kɛyaa. Hiɛ kpaa amɛnɔ yɛ blohuiaŋ, akaiii amɛgbɛi tete dɔŋŋ, ni no hewɔ lɛ, akuɔ yiwalɔ mli tamɔ tso. Amɛyeɔ yoo kene ni bɛ bidɛŋ nii, ni amɛfeee yoo okulafo ejurɔ ko kwraa. Kɛlɛ, Nyɔŋmɔ tsɔɔ ehewalɛ nɔ ehaa hewalɔi awala sɛɛ tsɛɔ. Amɛteɔ shi ni amɛgboiɔ kɛji jeŋ shihilɛ je amɛtsine. Nyɔŋmɔ haa amɛhiɔ shi shweshweeshwe, ni amɛkɛ amɛhe fɔɔ no nɔ, shi ehiŋmɛi kã amɛjeŋba he daa. Awoɔ amɛnɔ be kukuoo ko, kɛkɛ lɛ amɛlaaje. Amɛgbiɔ tamɔ jwɛi, ni afolɔɔ amɛ ashwieɔ tamɔ akuu abele. Kɛji jeee nakai ji sane lɛ, namɔ baanyɛ ekɛɛ akɛ amalelɔ ji mi, asaŋ ni etsɔɔ akɛ miwiemɔ lɛ ekome nɛkɛ bɛ mli? Yitso 25. Kɛkɛ ni Bildad, Shuhinyo lɛ here nɔ ekɛɛ: Nyɔŋmɔ dɛŋ hewalɛ fɛɛ yɔɔ, mɛi fɛɛ ashe lɛ gbeyei. Eha toiŋjɔlɛ ehe shi yɛ eŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Ani aaanyɛ etabilɔi ayibɔ akane? Namɔ kwraa nɔ ela lɛ etsooo yɛ? Te aaafee tɛŋŋ hu ni adesa aaaja yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ hu? Te aaafee tɛŋŋ ni gbɔmɔ ni jɛ yoo musuŋ lɛ he aaatse hu? Naa, yɛ ehiɛ lɛ nyɔɔŋtsere kpɛɛɛ, ni ŋulamii lɛ hu ahe tseee. Mibasra adesa ni ji omlɛgɛ, adesa fɔmɔbi ni ji gɔgɔmi nɛɛ. Yitso 26. Hiob wiemɔ. Kɛkɛ ni Hiob here nɔ ni ekɛɛ: Ei, bɔ ni oyeɔ obuaa mɔ ni bɛ hewalɛ nɛɛ! Ei, bɔ ni ohereɔ mɔ ni egbɔjɔ lɛ yiwala nɛɛ! Kwɛ, bɔ ni owoɔ mɔ ni bɛ jwɛŋmɔ lɛ ŋaa, ni ojieɔ nilee babaoo kpo otsɔɔ nɛɛ! Namɔ wa bo kɛwie lɛ, ni namɔ mumɔ jɔɔ mli je kpo nɛɛ? Bildad wiemɔ. Gbohii asusumai lɛ miikpokpo, ni fai lɛ kɛ amɛmli nibii fɛɛ miikpokpo. Gbohiiaje kɛ shi kpetekplee yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, nɔ ko nɔ ko ehaaa nɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Elɛ ekooyigbɛ ŋwɛi lɛ mli eha shi yɛ kɔɔyɔɔ mli, ni eŋɔ je lɛ etsotsoro shi ni etsotsorooo nɔ ko nɔ ko nɔ. Nyɔŋmɔ tiaa nu naa yɛ atatu mli, kɛlɛ, nu lɛ tsiimɔ fɛɛɛ atatu lɛ. Ehaa atatu lɛɔ shi, ni ehaa nyɔɔŋtsere hiɛ fɛɛ. Efɔ akrabatsa yɛ ŋshɔ sɛɛ, ni no etsɔ husu ni kã la kɛ duŋ lɛ teŋ. Akulashiŋ ni hiɛ ŋwɛi lɛ ahe kpokpoɔ, ni amɛhe jɔɔ amɛhe kɛji eka amɛhiɛ lɛ. Ejɔɔ ŋshɔ he yɛ ehewalɛ naa, ni ekɛ enilee kpata sasabonsam lɛ hiɛ. Emumɔ ji nɔ ni haa ŋwɛi tseɔ, ni ekɛ enine kpataa onufu ni miijo foi ni eya lɛ hiɛ. Naa, ehewalɛ he kɛ okadii nyɔkɔsiɔi komɛi kɛkɛ nɛ, ni ewiemɔ ablɛbi fioo kɛkɛ wɔnuɔ lɛ. Shi namɔ aaanyɛ ele Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ kɛwula shi? Yitso 27. Hiob wie ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Hiob wo ewiemɔ lɛ nɔ ekoŋŋ ni ekɛɛ: Mina Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ, mɔ ni tswa misane lɛ efɔ lɛ, kɛ Ofe lɛ, mɔ ni ha miwerɛ ho mihe lɛ akɛ, gbii abɔ ni wala yɔɔ mimli, ni Nyɔŋmɔ mumɔ haa mimuɔ nɛɛ, amale ejɛŋ minaa, ni mililɛi lakaŋ mɔ ko. Enaa kagbalɛ mi akɛ mabu nyɛ bem. Kɛyashi magbo lɛ, miŋmɛŋ mibemyeli lɛ he. Mihiɛ mijalɛ lɛ mli kpɛŋŋ, ni miŋmɛŋ he. Mihe nilee ebuuu mi fɔ yɛ miwala gbii lɛ ko kwraa he. Ha mihenyɛlɔ atsɔ tamɔ yiwalɔ, ni ha mɔ ni teɔ shi ewoɔ mi lɛ atsɔ tamɔ mɔ fɔŋ. Ejaakɛ mɛni ji mɔ ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ hiɛnɔkamɔ, beni Nyɔŋmɔ efo ewala sɛɛ, ni eshɔ̃ ewala yɛ edɛŋ lɛ? Kɛji fimɔ eba enɔ lɛ, ani Nyɔŋmɔ aaabo ebolɔmɔ toi? Ani emii shɛɔ yɛ Ofe lɛ hewɔ, aloo esɔleɔ ebiɔ Nyɔŋmɔ dɛŋ yelikɛbuamɔ be fɛɛ be? Matsɔɔ nyɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ hewalɛ tsuɔ. Mikɛ nɔ ni yɔɔ Ofe lɛ he eteŋ nyɛ. Naa, nyɛ fɛɛ tswɛm nyɛna. Mɛɛ hewɔ moŋ ni nyɛwieee wiemɔ ni ahe yɔɔ sɛɛnamɔ? Nɔ ni mɔ fɔŋ naa yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ nɛ, nɔ ni Ofe lɛ yɔɔ ha yiwalɔ nɛ. Kɛji ebii ayi fa babaoo lɛ, klante amɛyi faa amɛhaa, ni eshwiei lɛ, aboloo shɛŋ amɛnaa. Bii ni eshiɔ yɛ esɛɛ lɛ, gbele hela gbeɔ amɛ, ni amɛkulafoi lɛ foŋ amɛ tete. Yiwalɔ buaa ejwiɛtɛi naa tamɔ mlu, ni eeebua atadei anaa eto tamɔ mɛ. Eeebua naa nɛ, shi mɔ ni baawo ji jalɔ, ni mɔ ni fɔbuu bɛ ehe ji mɔ ni baaja ejwiɛtɛi lɛ. Shia ni emaa lɛ etamɔ anaa nuntaŋ, loo asese ni bulɔ efee. Eyakaa shi akɛ niiatsɛ, shi ebaŋ lɛ nakai dɔŋŋ. Beni eeegbele ehiŋmɛi lɛ, enii ni eyɔɔ lɛ bɛ dɔŋŋ. Ŋmiŋmi mɔɔ lɛ tamɔ faa ni eje ŋa loɔ nibii. Ahum woɔ lɛ kɛyaa nyɔɔŋ. Boka kɔɔyɔɔ lɛ woɔ lɛ kɛyaa. Ebɛɔ lɛ kɛjɛɔ eshiaŋ kɛyaa. Nyɔŋmɔ tsɛɔ kɛbaa enɔ ni enaaa lɛ mɔbɔ, beni etaoɔ foi eje kɛjɛ edɛŋ lɛ. Nyɔŋmɔ tswaa edɛŋ eshwieɔ enɔ, ni eboɔ lɛ shiaa kɛjɛɔ eshihilɛhe lɛ mli. Yitso 28. Nilee kanfomɔ. Anɔkwa bui yɛ ni atsaa jwiɛtɛi yɛ mli, ni hei yɛ ni anaa shika ni asereɔ yɛ. Atsaa dade yɛ shikpɔŋ, ni asereɔ kɔɔbli kɛjɛɔ tɛ mli. Mɛi sheee duŋ gbeyei, ni amɛboteɔ duŋ mli amɛyataoɔ tɛi ni yɔɔ duŋ kapitii lɛ mli kɛyaa duŋ lɛ shishi tɔɔ. Mɛi yatsaa shika bui yɛ hei ni gbɔmɔ bɛ. Gbɛfɛlɔi ahiɛ kpaa amɛnɔ. Amɛtsɔtsɔrɔɔ kpaa naa kɛyaa kɛbaa yɛ shika bui lɛ amli. Shikpɔŋ mli niyenii jɛɔ, shi shikpɔŋ nɛɛ nɔŋŋ shishi lɛ, efee tamɔ nɔ ni la esha. Emli tɛi amli anaa safiro yɛ, ni shika futru hu yɛ mli. Okropɔŋ leee jɛi gbɛ lɛ, akroma ko hiŋmɛi enako jɛi dã. Kooloi kakawuai lɛ eko kwraa nane yiko gbɛ lɛ nɔ dã, ni jata tsɔko enɔ kɛhoko dã. Gbɔmɔ kɛ enine tswaa tswɛrɛbo tɛ, ni etsaa gɔji ashishi ekɛwuleɔ amɛ eshwieɔ shi. Be mli ni ekpɛɔ gbɛ kɛtsɔɔ tɛsaa mli lɛ, ehiŋmɛi naa ojarawa tɛi fɛɛ. Etsiɔ fai anaa koni amɛkanyɛ amɛho, ni nii ni akɛtee shishi lɛ, ejieɔ lɛ kpo etsɔɔ. Shi nɛgbɛ abaana nilee yɛ, ni nɛgbɛ ji he ni niiashishinumɔ yɔɔ? Gbɔmɔ leee ejarawalɛ, ni anaaa lɛ yɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ. Ŋshɔŋbu krɔŋkrɔŋ lɛ kɛɛ, Ebɛ mimli, ni ŋshɔ hu kɛɛ, Ebɛ miŋɔɔ. Atseee shika aheee, ni anyɛɛɛ aŋmɛ jwiɛtɛi ni baashɛ enyɔmɔwo. Ofir shika shɛɛɛ ejara, nakai nɔŋŋ ji ojarawa onike loo safiro. Shika kɛ ashwishwɛ kɛlɛ yeee egbɔ, ni akɛtsakeŋ shika jwinei kpakpai diɛŋtsɛ. Atsiŋ tɛŋlɛo kɛ kɔlita yɛ he ni eyɔɔ. Nilee jara wa fe adiagba. Etiopia ojarawa tɛ topasium kɛlɛ yeee egbɔ, ni anyɛɛɛ aŋmɛ shika ŋmiiŋmi ni baashɛ ejara. Belɛ nɛgbɛ nilee jɛɔ mɔ, ni nɛgbɛ ji he ni niiashishinumɔ yɔɔ? Aŋɔ tee, ni hiɛkãalɔ ko hiŋmɛi enaŋ. Akɛtee loofɔji ni filikiɔ yɛ ŋwɛi tete. Gbele kɛ hiɛkpatamɔ kɛɛ, He kɛkɛ wɔnu kɛ wɔtoi ni awie. Nyɔŋmɔ pɛ ni le gbɛ ni kã kɛyaa he, ni lɛ ele he ni eyɔɔ lɛ. Ejaakɛ lɛ lɛ, enaa jeŋ naagbee he bluublu, ni enaa nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ ŋwɛi shishi. Beni eŋmɛ kɔɔyɔɔ hewalɛ eha lɛ, ni esusu ŋshɔi kɛ fai afa lɛ, beni etsɔɔ bɔ ni nu ana aha, kɛ bɔ ni srawa agba kɛnyiɛ ŋwɛi aha lɛ, no mli Nyɔŋmɔ na nɔ krɛdɛɛ ni ji nilee, ni eka etɛ naa ekwɛ, ni eŋɔ nɔ. Kɛkɛ ni ekɛɛ adesa akɛ, Naa, Nuŋtsɔ lɛ gbeyeishemɔ lɛ, no ji nilee, ni hewii kɛjɛ efɔŋ he ji jwɛŋmɔ. Yitso 29. Hiob naagbee naajiemɔ. Hiob bɔi wiemɔ ekoŋŋ ni ekɛɛ: Ao, mina ni kulɛ mitsɔ tamɔ bɔ ni miyɔɔ be ko ni eho lɛ, be mli ni Nyɔŋmɔ buɔ mihe lɛ, beni ela lɛ kpɛɔ yɛ miyiteŋ gbɛ, ni minaa nii yɛ duŋ mli lɛ. No be mli lɛ, minibii eshwere, ejaakɛ Nyɔŋmɔ naanyobɔɔ bu miwe lɛ he. ofe lɛ kɛ mi yɛ, ni mimusuŋbii hu bɔle mihe kɛkpe. Mitsinai kɛ mitoi haa mi fufɔ babaoo, ni mimutsei shwereɔ yɛ tɛsaai amli. Kɛji mije kpo kɛtee maŋ koi lɛ shi, ni miyata shi yɛ blohuŋ lɛ, oblahii lɛ haa mi gbɛ kɛji amɛna mi, ni onukpai lɛ teɔ shi haa mi. Lumɛi tete fɔɔ wiemɔ, ni amɛkɛ amɛniji toɔ amɛnaabu. Abladei agbee laajeɔ, ni amɛlilɛi kpɛtɛɔ amɛdaaŋ. Mɛi fɛɛ ni nuɔ mihe jɛɔ mi, ni kɛji amɛna mi lɛ, amɛkafoɔ mi. Ejaakɛ mihereɔ ohiafo ni foɔ kɛ awusa ni bɛ bualɔ lɛ. Mɔ ni hiɛ heɔ akpata lɛ jɔɔmɔ baninaa mi, ni mihaa okulafo tsui nyɔɔ emli kɛ nyamɔ. Jalɛ ji mimama ni mibuɔ, ni mijalɛ saneyeli ji mitade kɛ akekre. Mitsɔ hiŋmɛi miha shwilafo, ni mitsɔ naji miha obubuafo. Mitsɔ tsɛ miha ohiafoi, ni mɛi ni mileee amɛ tete, mitao amɛsaji amli miha amɛ. Mikumɔ mɔ fɔŋ lɛ nyɔnyɔji yɛ edaaŋ, ni eha eŋmɛɛ nɔ ni kɔ enaa ni eyaye lɛ he efɔ shi. Kɛkɛ ni mikɛɛ mihe akɛ, mishia teŋ magbo yɛ, ni migbii baafa tamɔ shia. Mitamɔ tso ni efai etsɛrɛ kɛtee kɛyanina nu, ni bɔ nyɔɔ ebai anɔ nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Mɛi ahiɛ sɔɔ mi be fɛɛ be, ni hewalɛ ni migai ni yɔɔ midɛŋ wo mi lɛ nɔ gbɔɔɔ. Mɛi bo mi toi, ni amɛmɛ, ni amɛfee kpoo kɛmɛ nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ. Kɛji miwie sɛɛ lɛ, mɔ ko ewieee dɔŋŋ, ni miwiemɔ lɛ boteɔ amɛmli. Amɛkwɛɔ miwiemɔ gbɛ tamɔ okwaafonyo kwɛɔ nunɛmɔ gbɛ. Miŋmɔɔ kɛji mina akɛ amɛtsui miiye, ni mihiɛŋmɔlɔ lɛ woɔ amɛ hewalɛ. Mi, mito amɛshihilɛ lɛ he gbɛjianɔ, ni mihi shi miha amɛ akɛ yitso. Mihi shi yɛ tabilɔi ateŋ akɛ maŋtsɛ. Mihi shi akɛ mɔ ni shɛjeɔ ŋkɔmɔyelɔi amii. Yitso 30. Shi agbɛnɛ, mɛi ni miye amɛ onukpa miiŋmɔ mi, mɛi ni mibuuu amɛ tsɛmɛi, bɔ ni maŋɔ amɛ mafata gbei ni buɔ tookui tete ahe lɛ anɔ. Mɛɛ sɛɛ mibaana yɛ mɛi ni egbala ahe? Ohia kɛ hɔmɔ ni naa wa haa amɛkpeɔ ŋa gbiŋ nɔ tsei ashishi fai. Amɛfamɔɔ shia ŋaŋ tsei, ni amɛtsirɛɔ koowie bai, ni amɛtsirɛɔ blɔ tsei amɛwereɔ. Ashwieɔ amɛ kɛjɛɔ gbɔmɛi ateŋ, ni awoɔ amɛyi tamɔ awoɔ julɔ yi. Nujɔi ajɔɔ amli kɛ shikpɔŋ bui kɛ tɛkplɔi amli amɛaahi. Koowiei ashishi amɛbolɔɔ yɛ, sɔnsɔnrei ashishi amɛbuaa amɛhe naa yɛ. Kwashiai yaka gbɔmɛi abii, ayi amɛ, ashwie amɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi agbɛnɛ, mitsɔ amɛdaaŋ kotsa, ni mitsɔ fɛoyeli wiemɔ miha amɛ. Amɛnyanyaɔ mi, amɛwieɔ amɛhe yɛ mihe, kɛji amɛna mi lɛ, amɛtsɔɔ lajɔ. Akɛni Nyɔŋmɔ eha migbɔjɔ ni eba mi shi hewɔ lɛ, amɛhiɛ gbooo nɔ ni amɛfeɔ yɛ mihiɛ. Yaka gbɔmɛi teɔ shi yɛ mininejurɔ nɔ, ni amɛshwieɔ mi kɛyaa sɛɛ, ni amɛkaa mihiɛkpatamɔ tete. Amɛtsimɔɔ mi gbɛ ni matsɔ nɔ, ni amɛbɔɔ mihiɛkpatamɔ he mɔdɛŋ, ni mɔ ko mɔ ko ebooo amɛ tswai. Amɛkɛɔ kɛbaa tamɔ mɛi ni egbu gbogbo ewo mli, ni amɛbashwieɔ minɔ. Adɔ gbeyei nibii ayi kɛba minɔ. Minunyam etã okɛɛ kɔɔyɔɔ ni etswa kɛtee. Kɔɔyɔɔ etswa nii ni mina fɛɛ kɛtee tamɔ atatu. Agbɛnɛ eshɛ migbele be, ni mikã nɔnaa mli gbii abɔ nɛɛ. Duŋ lɛ haa miwui amli kpeɔ mi, mipiŋmɔ lɛ ejɔɔɔ. Enaawalɛ lɛ kpitiɔ mitade lɛ, efiɔ lɛ kɛmɔɔ misɛ̃. Nyɔŋmɔ etsɛ mi efɔ̃ ŋmɔtɔ mli, ni mitsɔ tamɔ mlu kɛ lamlu. Mibolɔɔ mitsɛɔ bo, shi ohereee mi nɔ. Mihoɔ midamɔɔ shi misɔleɔ, shi okwɛɛɛ mi po. Owa mi yi, okɛ ohewalɛ fɛɛ miipiŋ mi. Owoɔ mi owoɔ kɔɔyɔɔ lɛ mli, ni etswaa mi kɛfoɔ shi, ni otswiaa mi shi kɛbɔleɔ shi yɛ ahum lɛ mli. Ɛɛ, mile akɛ okɛ mi baaya ayaha gbele, ni ji shia ni ato aha hiɛkãalɔi fɛɛ lɛ. Kɛlɛ, aso mɔ ni kã hiɛkpatamɔ mli kpãaa enine yɛ emanehulu lɛ mli ni ebi yelikɛbuamɔ lo? Ani mifeoo mihaaa mɔ ni yɔɔ haomɔ mli? Ani misusuma wirehooo haaa ohiafo? Shi be ni mikwɛ nɔ kpakpa gbɛ lɛ, nɔ fɔŋ moŋ ni ba, ni be ni mimɛ la lɛ, duŋ moŋ wo mi. Mitsui miitswa kɛ hejaramɔ, ni enyɔɔɔ shi. Amanehulu gbii enina mi. Duŋ ewo mi kɛmiiya kɛmiiba, ni hulu etsooo ehaaa mi kwraa. Mihoɔ midamɔɔ shi yɛ maŋ, ni mibiɔ yelikɛbuamɔ. Mitsɔ ŋaŋgbeei anyɛmi kɛ okpɔŋɔ loofɔji anaanyo. Mihewolo edi, ni ekpɔlɔ yɛ mihe eshwie shi, ni miwui amli miisha mi. Mikpaa saŋku lɛ gbɛɛmɔ etsɔ ŋkɔmɔyeli, ni miblɛ gbɛɛmɔ etsɔ mɛi ni miifo agbee. Yitso 31. Mika mihiŋmɛi kita, ni no hewɔ lɛ te aaafee tɛŋŋ maha oblayoo foro he afee mi akɔnɔ hu? Mɛni mana kɛaajɛ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi nɛɛ dɛŋ? Ni mɛni aaafee migbɛfaŋnɔ ni Ofe ni yɔɔ ŋwɛi lɛ baaha mi? Ani jeee hiɛkpatamɔ ka shi ha mɛi ni feɔ nɔ fɔŋ, ni oshara yɔɔ ha mɛi ni feɔ nishaianii? Ani Nyɔŋmɔ leee mijeŋba, ni ekaneee minanefaamɔi? Kɛji miba mijeŋ kɛ kutumpɔo, ni miye oyaii mishishiu mɔ ko lɛ, no lɛ Nyɔŋmɔ kɛ nsɛni ni ja aŋmɛ mi, koni ena akɛ kpa ko bɛ mihe. Kɛji migba afã yɛ minyiɛmɔŋ, ni mitsui eyadi mihiŋmɛi sɛɛ, ni muji ko kpɛtɛ miniji ahe lɛ, no lɛ nii ni madu lɛ, mɔ kroko aaaye, ni ŋmɔshinii ni aaakwɛ eha mi lɛ, afamɔ ashwie. Kɛji minaanyo ŋa he efee mi akɔnɔ pɛŋ, ni miyawo ka yɛ minaanyo shinaa shi pɛŋ lɛ, no lɛ ha miŋa aho nii aha nuu kroko, ni mɛi krokomɛi kɛ lɛ ana bɔlɛ. Ejaakɛ hiɛgbɛjɛ sane kpeteŋkple ni, eji nɔ fɔŋ ni kojolɔi lɛ baagbala he toi, ejaakɛ tɔmɔ lɛ baatsɔ la ni baasha nii kɛshɛ abonsami aje, ni ebaasha nii ni miyɔɔ fɛɛ wiɛɛ kɛmɔ shi. Kɛji miyeee mitsulɔ nuu loo mitsulɔ yoo jalɛ sane be ni amɛkɛ mi ena lɛ, no lɛ te mafee tɛŋŋ kɛji Nyɔŋmɔ te shi wo mi lɛ? Kɛji eba kojomɔ lɛ, te majie minaa makɛɛ tɛŋŋ? Ani mɔ ni bɔ mi ewo musuŋ lɛ, jeee lɛ nɔŋŋ ebɔ amɛ? Ani jeee mɔ kome eshɔ wɔ fɛɛ yɛ musuŋ? Kɛji mikamɔ ohiafoi nii ni amɛtaoɔ, aloo miha jeŋ fee okulafoi awerɛho, aloo miye nii mi kome pɛ ni mihaaa awusai eko, tsɛbelɛ mi, mihiɛ lɛ akɛ tsɛ kɛjɛ eblahiaŋ, ni kɛjɛ enyɛ musuŋ beebe lɛ, mi, miwa lɛ. Kɛji mina mɔ ko ni efi lɛ, ni mama bɛ ehe, loo ohiafo ko ni bɛ nɔ ni ehaa lɛ, no lɛ maha lɛ mama ni akɛ mi diɛŋtsɛ mitoo he tsɔi loo, koni ehe afee kulɔɔ, kɛkɛ lɛ ebaajie miyi kɛ etsuiŋ fɛɛ. Kɛji miwo minine nɔ yɛ awusa ko nɔ, ejaakɛ mile akɛ abaabu mi bem yɛ kojomɔ he lɛ, no lɛ mikɔŋ lɛ akpɔ yɛ mikɔŋwu lɛ he, ni minine hu atse kɛjɛ kɔŋwu lɛ he. Ejaakɛ mishiɛɔ Ofe lɛ dɛŋ hiɛkpatamɔ lɛ gbeyei, ni minyɛŋ Ofe lɛ hiɛ madamɔ. Kɛji miŋɔ shika mifee mihiɛnɔkamɔ, aloo mitsɛ shika ŋmiiŋmi mihiɛnɔkamɔ, ni minya, ejaakɛ minii ni mina fa babaoo, ni minine eshɛ nii babaoo nɔ, ni hewɔ ni mija hulu kɛji eetso, loo nyɔɔŋtsere kɛji eekpɛ fɛfɛo kɛmiiho. Kɛji nɔ ko elaka mitsui, ni miwo amɛ yɛ teemɔŋ, ni mishɔ minine naa kɛ hiɛsɔlɛ miha amɛ lɛ, no hu nifɔjianii ni esa akɛ kojolɔi lɛ awo he nyɔmɔ ni. Ejaakɛ kulɛ miyeko Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ anɔkwa. Minyako yɛ oshara ni eshara mihenyɛlɔ hewɔ, ni mimli efiliko mi be ni amanehulu eba enɔ. Miŋmɛko minaabu gbɛ ni efeee esha, ni mitaoko egbele kɛ kitakamɔ. Mishiaŋbii ekɛŋ akɛ wɔteŋ namɔ yeko edɛŋ niyenii etɔko dã. Gbɔ ko gbɔ ko etooo blohu. Migbeleɔ mishinaa mihaa gbɔ be fɛɛ be. Mitsimɔko mitɔmɔi anɔ tamɔ Adam, ni mikɛ minɔsha lɛ etoko mimli. Misheko mɛi asafo lɛ gbeyei, ni bɔ ni wekui baanyaŋe mi hu wooo mihe gbeyei, ni no hewɔ ni mifee diŋŋ, ni mishiii shiaŋ mijeee kpo ejaakɛ miishi amɛ gbeyei. Ao, mina mɔ ko ni aaabo mi toi. Naa, minine naa okadi, Ofe lɛ aha mi hetoo. Ao, mina ni kulɛ mɔ ni kɛ mi ena lɛ eŋmala saji ni ekɛshiɔ mi lɛ ewo wolo hiɛ. Anɔkwa, kulɛ mawo matswa mikɔŋ, ni mikɛbaafee akekre mafi miyitso. Kulɛ matsɔɔ Nyɔŋmɔ nibii fɛɛ ni mifee, ni matsi mabɛŋkɛ lɛ tamɔ lumɔ. Kɛji shikpɔŋ ni mihu nɔ blɔ wo mi, ni enɔ akofii wo yara kutuu. Kɛji mikpa shikpɔŋ lɛ nɔ yibii miye, ni miwooo nyɔmɔ, ni no nɔ tsɔ, ni nɔtsɛmɛi lɛ gboi lɛ, no lɛ ŋmɛi akwɛ yɛ ŋmaa najiaŋ. Ŋmɛi gbohii akwɛ, yɛ abele najiaŋ. Hiob wiemɔ lɛ naagbee nɛ. Yitso 32. Elihu wiemɔ. Kɛkɛ ni hii etɛ lɛ fɔ̃ɔ Hiob hetoohamɔ, ejaakɛ amɛna akɛ Hiob wiemɔ lɛ miitsɔɔ akɛ efeko nɔ fɔŋ ko. Kɛkɛ ni Elihu, Buznyo Barakel ni jɛ Ram weku lɛ mli lɛ, mli wo la. Emli wo la ewo Hiob, ejaakɛ Hiob bu ehe jalɔ ni eshwa Nyɔŋmɔ. Emli fu Hiob nanemɛi etɛ lɛ hu, ejaakɛ amɛnaaa hetoo ko amɛha Hiob. Tsɛbelɛ amɛtsɔ hiɛ amɛbua he akɛ Hiob yeɔ fɔ. Elihu mɛ be fioo dani ekɛ Hiob wie, ejaakɛ Hiob nanemɛi lɛ yelɔ onukpa. Beni Elihu na akɛ hii etɛ nɛɛ bɛ nɔ ko dɔŋŋ ni amɛkɛɔ Hiob lɛ, emli wo la. Kɛkɛ ni Elihu, Buznyo Barakel bi lɛ here nɔ ni ekɛɛ akɛ: Gbekɛ ji mi yɛ afii amli, shi nyɛ lɛ nyɛdara. No hewɔ lɛ mishe gbeyei ni mikɛ misusumɔ aŋmɛ nyɛhiɛ. Mikɛɛ mihe akɛ, nyɛji mɛi ni esa akɛ nyɛwie, nyɛ waŋtsɛmɛi nyɛwieɔ ni akaseɔ nii kɛjɛɔ nyɛdɛŋ. Shi kɛlɛ, mumɔ ni yɔɔ adesa mli, Ofe lɛ mumɔ ni ekɛmuɔ lɛ, no haa enaa jwɛŋmɔ. Jeee dalɛ ni haa mɔ leɔ nii, ni jeee gbɔlɛ hu ni haa anuɔ sane shishi. No hewɔ lɛ, nyɛboa mi toi koni mi hu mawie mijwɛŋmɔ. Naa, mito mitsui shi mibo nyɛwiemɔi lɛ atoi. Mimɛ bei ni nyɛtaoɔ nɔ ni nyɛaakɛɛ lɛ. Mibo nyɛ toi aahu, ni naa, nyɛteŋ mɔ ko mɔ ko ekuuu ewooo Hiob naa, aloo nyɛteŋ mɔ ko eha ewiemɔi lɛ ahetoo. Nyɛkwɛa ni nyɛkɛɛ akɛ, wɔle nii, Nyɔŋmɔ ni aaaku enaa, shi jeee gbɔmɔ. Ewieko eshiko mi, ni mikɛ nyɛnaa wiemɔi lɛ haŋ lɛ hetoo. Ashiɛ amɛ shi, amɛhaaa hetoo dɔŋŋ, amɛbɛ nɔ ko ni amɛkɛɔ dɔŋŋ. Ni esa akɛ mimɛ, ejaakɛ amɛwieee, amɛdamɔdamɔɔ shi, ni amɛhaaa wiemɔ ko hetoo dɔŋŋ. Mi hu makɛɛ minɔ, mi hu mawie nɔ ni misusuɔ. Ejaakɛ minyɛɛɛ mamua minaa dɔŋŋ. Mumɔ ni yɔɔ mimli ekpɛlɛɛɛ mi dɔŋŋ. Naa, mitsui etsɔ tamɔ wein ni atsi naa kpɛŋŋ ni ebɛ mumɔ he. Etamɔ wein wolotɔi hei ni heɔ aflɛ. Mawie koni mana hejɔlɛ, ja migbele minaa miha hetoo. Mikwɛŋ mɔ ko mɔ ko hiɛ, ni midɔkɔŋ minaa mihaŋ mɔ ko. Ejaakɛ mileee mixɔlɔmɔ. Nakai ni kulɛ Nyɔŋmɔ, mibɔlɔ lɛ, aaafo miwala sɛɛ biɛ be kukuoo mli. Yitso 33. Ni agbɛnɛ Hiob, bo toi ni ofee toi oha miwiemɔi fɛɛ. Naa, migbele minaa ni mawie nɔ ni misusuɔ. Wiemɔ fɛɛ ni mawie lɛ jɛ mitsui mli krɔŋŋ, ni mawie nɔ ni mile anɔkwale. Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ ji nɔ ni bɔ mi, ni Ofe lɛ mumɔ lɛ haa miyi naa wala. Kɛji ooonyɛ lɛ, to ohe oha mi. Saamɔ ohe, saamɔ nɔ ni obaakɛɛ lɛ oto. Naa, mikɛ bo yeee gbɔ yɛ Yehowa gbɛfaŋ, mi hu su nɔŋŋ akɛshɔ mi. Naa, mihe ŋmiŋmi akawo ohe gbeyei, miyeŋ onɔ. Lɛɛlɛŋ, owie owo mitoiiaŋ, ni minu owiemɔ lɛ. Okɛɛ akɛ, mihe tse, tɔmɔ ko bɛ mihe, miyeɔ bem, ni mifeko esha ko. Naa, eetao sane efo eŋmɛ minɔ, ebuɔ mi akɛ ehenyɛlɔ. Ebɔ minaji apã, ejie ehiɛ eka mi. Naa, miikɛɛ bo akɛ, enɛ mli lɛ osane lɛ ejaaa. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ daa aahu fe adesa. Mɛni hewɔ oshwaa Nyɔŋmɔ, ni okɛɔ akɛ, ehaaa miwiemɔi lɛ eko kwraa hetoo lɛ? Ejaakɛ Nyɔŋmɔ wieɔ shii abɔ fɛɛ, ni adesa ediii sɛɛ. Nyɔɔŋ, beni wɔ ni tsii enyɔ adesai anɔ yɛ amɛsai amli lɛ, Nyɔŋmɔ tsɔɔ lamɔ kɛ nyɔɔŋ ninaa nɔ, ni egbeleɔ adesai atoiiaŋ, ni ekɛ kɔkɔbɔɔ woɔ amɛhe gbeyei, koni eha adesa akpale kɛjɛ enifeemɔ nii he, ni eha adesa akpa ehe nɔ womɔ lɛ. Etsiɔ adesa susuma naa, koni ekayagbee bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli. Ebuɔ ewala hu he, koni ekakpata hiɛ kɛ klante. Nyɔŋmɔ gbalaa adesa toi kɛ saa mli piŋmɔ kɛ ewuiaŋ kpɛmɔ, ni no haa edaaŋ gboɔ kɛ niyeli, ni ekpoɔ niyenii ni kpɔɔ ewulɔmɔ tete. Etaa loo ni ehiii lɛ kwɛmɔ, ni egbɔmɔtsoŋ wui ni kulɛ anaaa lɛ bajwɛrɛɔ shi faŋŋ. Ebɛŋkɛɔ gbohiiaje, ni ewala bɛŋkɛɔ gbele bɔfoi lɛ. Kɛji ena bɔfoi akpe lɛ ateŋ eko damɔ mli eha lɛ, ni etsɔɔ gbɔmɔ nɔ ni hi ha lɛ, ni ena gbɔmɔ mɔbɔ, ni ekɛɛ akɛ, Jiemɔ lɛ kɛjɛ gbohiiaje yaa mli, mina eyi nii ni akɛkpɔ lɛ. No lɛ eheloo aaatsɔ efɔ tamɔ gbekɛ nɔ, ni eeeku sɛɛ etsɔ oblanyo ekoŋŋ. Eeekpa Nyɔŋmɔ fai, ni eeedro lɛ, ni eeeba Nyɔŋmɔ hiɛ kɛ nyamɔ. Eeegba eyiwalaheremɔ lɛ etsɔɔ mɛi, ni eeela yɛ adesai ahiɛ, ni eeekɛɛ akɛ, Mifee esha, ni mikɔdɔ nɔ ni ja, ni akɛ mihe fa mi. Ehere misusuma kɛjɛ gbohiiaje, ni mihiɛ ka lolo. Naa, Nyɔŋmɔ feɔ nɛkɛ nii nɛɛ shii abɔ ehaa gbɔmɔ, koni ehere eyiwala kɛjɛ gbohiiaje, koni wala afee enɔ. Ao Hiob, ka otoi, bo mi toi, feemɔ diŋŋ mibawie. Kɛji oyɛ nɔ ko ni oookɛɛ lɛ, kɛɛmɔ mi. Wiemɔ, shi miitao bo bem mabu. Kɛ jeee nakai lɛ, bo moŋ bo mi toi. Feemɔ diŋŋ ni matsɔɔ bo nilee. Yitso 34. Kɛkɛ ni Elihu kɛɛ akɛ, Nyɛ nilelɔi kɛ jwɛŋlɔi, nyɛboa miwiemɔ toi. Nyɛfea toi nyɛhaa mi, ejaakɛ toi akɛ ŋmɛɔ wiemɔ akwɛɔ, tamɔ bɔ ni akɛ lilɛi saa niyenii naa akwɛɔ lɛ. Nyɛhaa wɔkwɛa nɔ ni ja, nyɛhaa wɔsusua he yɛ wɔteŋ wɔna nɔ ni hi. Ejaakɛ Hiob ekɛɛ akɛ, Miyeɔ bem, shi Nyɔŋmɔ kɛ mi yeee yɛ jalɛ naa. Bem ni miyeɔ lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, abu mi amalelɔ. Mifala lɛ bɛ tsabaa, tsɛbelɛ tɔmɔ ko bɛ mihe. Namɔ ena mɔ ko tamɔ Hiob, mɔ ni bɔɔ musu tamɔ anuɔ nu pɛŋ, mɔ ni kɛ mɛi ni tsuɔ nishaanii bɔɔ naanyo, ni ekɛ gbɔmɛi fɔji nyiɛɔ? Ejaakɛ ekɛɛ akɛ, Ehe bɛ sɛɛnamɔ ha gbɔmɔ akɛ ekɛ Nyɔŋmɔ aaabɔ naanyo. No hewɔ lɛ, nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ jwɛŋmɔ lɛ, nyɛboa mi toi. Enɛ akagbele Nyɔŋmɔ fɔŋfɔŋ akɛ eeefee nɔ fɔŋ, aloo Ofe lɛ eeefee nɔ ko ni ejaaa hu. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ woɔ gbɔmɔ nyɔmɔ yɛ enitsumɔ naa, ni ekɛ gbɔmɔ yeɔ yɛ ejeŋba naa. Anɔkwa, Nyɔŋmɔ yeee toikɔdɔmɔ sane, ni Ofe lɛ tsɔɔɔ sane hiɛ buuu shi. Namɔ ji mɔ ni kɛ je lɛ nɔkwɛmɔ ha lɛ? Namɔ kɛ je muu lɛ fɛɛ ha lɛ? Kɛji eeeŋɔ emumɔ lɛ yɛ je lɛŋ, ni eeeha mumɔ lɛ akpale kwraa kɛba eŋɔɔ lɛ, no lɛ heloo fɛɛ heloo hiɛ aaakpata, ni gbɔmɔ aaatsɔ su ekoŋŋ. Kɛji oyɛ jwɛŋmɔ lɛ, bo toi, bo nɔ ni makɛɛ lɛ toi. Ani mɔ ni taooo jalɛ saneyeli baanyɛ mɛi anɔ eye? Ani ooobu mɔ ni ja ni eyɔɔ hewalɛ lɛ fɔ? Ani ooobu mɔ ni kɛɔ maŋtsɛ akɛ yaka gbɔmɔ, kɛ lumɛi hu akɛ yitsoŋwalɔi, ni ekwɛɛɛ lumɛi ahiɛ, ni ebuuu niiatsɛ fe ohiafo, ejaakɛ lɛ enine naa nitsumɔ nii ji amɛ fɛɛ kwa lɛ bem? Trukaa gbɔmɔ gboɔ, ahosoɔ gbɔmɔ nyɔɔŋ ni ehoɔ eyaa. Hewalɛ hoɔ amɛ yaa ni amɛtsɔɔɔ adesa nine nɔ. Ejaakɛ ohiŋmɛi jwere gbɔmɔ adesa jeŋba nɔ, ni onaa enyiɛmɔhei fɛɛ. Duŋ kabitii bɛ he ko he ko ni mɛi ni tsuɔ nishaianii aaanyɛ atee amɛhe yɛ mli. Ejaakɛ etoko be pɔtɛɛ ko ehako adesa ko ni eeeya kojomɔ yɛ lɛ hiɛ. Ekpataa hewalɔi ahiɛ ni etaooo amɛsaji amli, ni eholiɔ mɛi krokomɛi etoɔ amɛnajiaŋ. Akɛni ele amɛnifeemɔ nii lɛ, ebutuɔ amɛ nyɔɔŋ ni amɛhiɛ kpataa. Egbalaa mɛi fɔji atoi yɛ mɛi fɛɛ ahiɛ. Ejaakɛ amɛkpale yɛ esɛɛ, ni amɛbuuu egbɛi lɛ eko eko, ni no hewɔ lɛ, amɛha ohiafoi ayaafo yashɛ eŋɔɔ, ni enu mɛi ni efi amɛ lɛ abolɔmɔ. Kɛji Nyɔŋmɔ fee diŋŋ lɛ, namɔ baanyɛ lɛ ashwa? Kɛji ekɛ ehiɛ tee lɛ, namɔ baanyɛ ehiɛ lɛ ena? Nɔ ko bɛ ni aaanyɛ afee koni gbɔmɔ fɔŋ akaye maŋ nɔ, ni ekɛha maŋbii gbee oshara mli. Ejaakɛ ani mɔ ko ekɛɛ Nyɔŋmɔ dã akɛ, agbala mitoi, mifeŋ nɔ ni ehiii dɔŋŋ? Tsɔɔmɔ mi nibii ni minaaa, koni kɛji mifee nɔ ni ehiii lɛ, mikafee nakai dɔŋŋ. Akɛni okwa egbɛi lɛ, ani Nyɔŋmɔ baafee nɔ ni otaoɔ eha o lo? Kɛɛmɔ nɔ ni ole lɛ, ejaakɛ bo diɛŋtsɛ esa akɛ okɛɔ nɔ ni osumɔɔ, shi jeee mi matsɔɔ bo. Mɛi ni nuɔ nii ashishi baakɛɛ mi, ni nilelɔi ni nuɔ nɔ ni miwieɔ lɛ baakɛɛ akɛ, Hiob wieɔ ni jwɛŋmɔ bɛ mli, nilee bɛ ewiemɔ mli. Mina ni kulɛ aka Hiob akwɛ kɛyashi naagbee, ejaakɛ hetoo ni ehaa lɛ tamɔ mɛi fɔji anaa wiemɔ. Ejaakɛ etsɛ atua efata esha ni efee lɛ he. Etswa edɛŋ eshwie wɔnɔ, ni ewie babaoo eshi Nyɔŋmɔ. Yitso 35. Kɛkɛ ni Elihu saa kɛɛ ekoŋŋ akɛ, Aso osusuɔ akɛ eja gbɛ akɛ ookɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ tɔmɔ ko bɛ ohe, hewɔ ni okɛɔ akɛ, mɛɛ sɛɛnamɔ yɔɔ he? Mɛɛ ejurɔ miyeɔ kɛji mifeee esha lɛ? Maha bo kɛ onanemɛi ni fata ohe lɛ fɛɛ hetoo. Kwɛmɔ ŋwɛi, kwɛmɔ bɔ ni atatui lɛ yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ yɛ oyiteŋ. Kɛji ofee esha lɛ, mɛni onɔ ofee Nyɔŋmɔ? Kɛji ofee esha lɛ shii abɔ po, mɛɛ awui ni oyeɔ Nyɔŋmɔ? Kɛji jalɔ ji bo lɛ, mɛni okɛwa Nyɔŋmɔ, aloo mɛni enaa kɛjɛɔ odɛŋ? Esha ni ofeɔ lɛ, adesa tamɔ bo awui eyeɔ, ni ojalɛ lɛ, gbɔmɔ eyeɔ ebuaa. Yiwaa babaoo haa maŋbii lɛ bolɔɔ, amɛbolɔɔ amɛtsɛɔ yelikɛbuamɔ yɛ ojei ayiwalɛ nifeemɔ nii ahewɔ. Shi mɔ ko kwraa ekɛɛɛ akɛ, Nɛgbɛ Nyɔŋmɔ mibɔlɔ lɛ yɔɔ, mɔ ni haa hiɛnɔkamɔ yɛ fimɔ be mli, kɛ mɔ ni tsɔɔ wɔ nii fe bɔ ni etsɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi lɛ, ni ehaa wɔleɔ nii fe ŋwɛi loofɔji lɛ? Amɛbolɔɔ amɛtsɛɔ yelikɛbuamɔ, shi Nyɔŋmɔ efooo amɛ dã yɛ amɛnifɔɔjianii kɛ amɛhenɔwomɔ hewɔ. Anɔkwa, Nyɔŋmɔ booo yaka yaafo toi, ni Ofe lɛ ebuuu hu. Nɔ ni wa fe fɛɛ ji akɛ, okɛɛ akɛ onaaa lɛ, ni sane lɛ kã ehiɛ, ni omɛ lɛ. Shi agbɛnɛ, akɛni Nyɔŋmɔ mlifu gbalaa mɔ toi, ni ediii tɔmɔ sɛɛ yɛɛdɛɛ hewɔ lɛ, Hiob, owie huu, owie babaoo ni nilee bɛ mli. Yitso 36. Elihu tee wiemɔ lɛ nɔ, ni ekɛɛ akɛ: Na tsui oha mi fioo ni matsɔɔ bo nɔ ko naa, ejaakɛ miyɛ nɔ ko lolo ni mibawie maha Nyɔŋmɔ. Minilee babaoo lɛ mli majɛ matsɔɔ akɛ mibɔlɔ lɛ yeɔ jalɛ sane. Ejaakɛ anɔkwa wiemɔ miwieɔ lɛ, mɔ ko ni le nii jogbaŋŋ damɔ ohiɛ nɛɛ. Naa, Nyɔŋmɔ je agbo, ni enyaŋeee mɔ ko mɔ ko, eniiashishinumɔ naa wa jogbaŋŋ. Ehaaa mɔ fɔŋ yaana wala, shi ohiafoi kɛ mɛi ni naa amanehulu lɛ, eyeɔ amɛsane ehaa amɛ. Ehiŋmɛii kã jalɔ he, ni ehaa amɛtsɔmɔɔ tamɔ maŋtsɛmɛi ni tara sɛi anɔ ni awoɔ amɛnɔ gojoo. Kɛji awo amɛ gboklɛ ni amɛmanehulu efimɔ amɛ lɛ, kɛkɛ lɛ Nyɔŋmɔ tsɔɔ amɛ nɔ fɔŋ ni amɛfee, amɛtɔmɔi kɛ amɛhenɔwomɔ lɛ. Egbeleɔ amɛtoiiaŋ, ni amɛnuɔ kamɔ ni ekã amɛ akɛ amɛkpa nishaianii feemɔ lɛ. Kɛji amɛbo Nyɔŋmɔ toi ni amɛsɔmɔ lɛ lɛ, amɛaaye amɛwala be lɛ yɛ ejurɔyeli mli, kɛ amɛfii lɛ hu yɛ miishɛɛ mli. Shi kɛji amɛbooo toi lɛ, no lɛ amɛleŋ nii, ni amɛaagboi yɛ klante naa. Mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ, eŋmɛɛɛ mlifu he. Kɛji efi amɛ tete lɛ, amɛbiii Nyɔŋmɔ dɛŋ yelikɛbuamɔ. Amɛgboiɔ yɛ amɛblahiiaŋ, ni amɛwala sɛɛ foɔ kɛ hiɛgbele kɛ tɔlɛ. Nyɔŋmɔ tsɔseɔ gbɔmɔ kɛtsɔɔ amanehulu nɔ, ni ekɛ nɔnaa gbeleɔ mɔ hiŋmɛii. Nyɔŋmɔ jie bo kɛjɛ jaramɔ mli kɛba he ko ni ohe jɔ bo yɛ, ni okplɔ̃ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ niyenii. Shi agbɛnɛ, agbala otoi bɔ ni sa bo pɛpɛɛpɛ, agbala otoi yɛ jalɛ naa. Kwɛmɔ ni ahi, koni akɛ nyɔɔŋ nihamɔ akalaka bo, ni kaaha ninamɔ miiha odu gbɛ. Aso oyaafo baanyɛ bo ahere, aloo hewalɛ kɛ oshika aaanyɛ nɔ ko afee? Kaashwe ni duŋ awo, beni maji ahiɛ aaakpata lɛ. Kwɛmɔ jogbaŋŋ, ni okabɔi eshafeemɔ, ejaakɛ oosumɔ enɛ moŋ fe nɔnaa. Naa, Nyɔŋmɔ je agbo yɛ ehewalɛ naa, ni mɛɛ tsɔɔlɔ kɛ lɛ eye egbɔ? Namɔ baanyɛ etsɔɔ Nyɔŋmɔ nɔ ni sa akɛ efee, aloo namɔ aaanyɛ akɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, ofee nɔ ko ni ejaaa? Kaimɔ, koni okanfo enifeemɔ ni adesa fɛɛ ewo he lala lɛ. Adesai fɛɛ miikwɛ enifeemɔ kɛmiijɛ shɔŋŋ, shi kɛlɛ, adesa nuuu shishi. Naa, Nyɔŋmɔ da, shi wɔleee lɛ, ni wɔnyɛŋ efii ni eye wɔkane. Ejaakɛ egbalaa nu kulibii kɛyaa ŋwɛi, ni ehaa afua tsɔɔ nu, ni ŋwɛi fɔseɔ shwieɔ shi, ni ebashwieɔ adesai fɛɛ anɔ babaoo. Ani mɔ ko aaanyɛ anu bɔ ni atatui ha ŋwɛi lɛ shishi, aloo eeenu ŋwɛi shiimɔ shishi? Naa, egbɛ ŋwɛi srawa mli kɛbɔle ehe, shi ehaa ŋshɔ shishi wo duŋ, ejaakɛ gbɛ nɔ ni etsɔɔ elɛɔ adesai nɛ, ni ekumɔa amɛ niyenii babaoo. Ekɛ enine mɔɔ ŋwɛi srawa mli, ni etsɔɔ lɛ he ni egba kɛyayi. Ŋwɛi srawa gbɛɛmɔ lɛ tsɔɔ bɔ ni eji, akɛ mɔ ko ni mli fuɔ yɛ nishaianii hewɔ. Yitso 37. Ŋwɛi shiimɔ lɛ haa mitsui tswaa, ni tse po eheɔ etse yɛ mimli nɛɛ? Nyɛboa Nyɔŋmɔ gbee ni ji ŋwɛi shiimɔ lɛ toi, kɛ shiimɔ ni jɛ edaaŋ lɛ. Eŋmɛɔ he ewoɔ ŋwɛi shishi fɛɛ, ni ŋwɛi srawa gbalaa kɛyaa shikpɔŋ lɛ kojii ejwɛ lɛ fɛɛ. Ŋwɛi shiimɔ lɛ sɛɛ lɛ, ewoɔ egbee kɛ agbojee, ni etsiii srawa naa be mli ni eshiɔ lɛ. Nyɔŋmɔ gbee shimɔ yɛ naakpɛɛ, ni efeɔ nibii wuji ni wɔjwɛŋmɔ shɛɛɛ he. Ekɛɔ snow akɛ, Nɛɛ oshwie shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ekɛɔ nu kɛ futuflo akɛ, Nɛɛ waa. Ejieɔ gbɔmɔ nine yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ he, koni adesa fɛɛ ana ale akɛ lɛ efeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ ŋaŋ kooloi yaa amɛbuiaŋ, ni amɛholɔɔ amɛshihilɛhei lɛ aŋ. Ahum jɛɔ wuoyigbɛ ebaa, ni fɛi hu jɛɔ kooyigbɛ. Mumɔ ni Nyɔŋmɔ muɔ lɛ naa haa nu fiɔ kpɔ, ni fai fɛɛ fiɔ tao tsɔɔ ice. Ehaa atatui yiɔ kɛ nu, ni ehaa srawa kpɛlɛɔ yɛ atatui lɛ aŋ. Amɛbɔleɔ shi yɛ gbɛjianɔtoo naa, amɛyeɔ efamɔ nɔ yɛ je lɛ mli fɛɛ. Bei komɛi lɛ, ehaa enɛɛmɛi baa koni egbala gbɔmɛi atoi. Bei komɛi lɛ, yɛ eshikpɔŋ lɛ yibaamɔ hewɔ, ni bei komɛi hu koni ekɛtsɔɔ suɔmɔ ni eyɔɔ. Ao, bo enɛ toi, Hiob, daŋaa koni ojwɛŋ Nyɔŋmɔ naakpɛɛ nitsumɔ lɛ ahe. Ani ole bɔ ni Nyɔŋmɔ feɔ efaa amɛhaa, ni ehaa la kpɛɔ kɛjɛɔ atatu mli? Ani ole bɔ ni Nyɔŋmɔ, mɔ ni le nii kɛwula shi lɛ feɔ etsuɔ enaakpɛɛ nitsumɔ ni haa atatu sɛŋɔ shi lɛ? Ele bo bɔ ni otaadei amli dɔɔ la, beni eha shikpɔŋ lɛ efee shiŋŋ yɛ wuoyigbɛ kɔɔyɔɔ lɛ hewɔ lɛ? Ani obaanyɛ olɛ ŋwɛi ni tamɔ dade kaŋkaŋ ni ashwie nɛɛ mli oha shi tamɔ Nyɔŋmɔ efee lɛ? Tsɔɔmɔ wɔ nɔ ni wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ, ejaakɛ wɔjwɛŋmɔ naa eta, wɔbɛ nɔ ko ni wɔbaakɛɛ. Akakɛɛ lɛ akɛ, Masumɔ mawie. Mɔ ko bɛ ni baasumɔ akɛ ekpata ehe hiɛ. Ni agbɛnɛ, adesa nyɛɛɛ la lɛ ekwɛ kɛ jeŋ tse tete, ejaakɛ atatui eha hiɛ. Shi kɛji kɔɔyɔɔ tswa lɛ, eluɔ atatui lɛ kɛyaa. La tsuru fɔɔ kpɛɔ kɛjɛɔ kooyigbɛ kɛbaa, ni Nyɔŋmɔ he anunyam lɛ haa wɔsheɔ gbeyei. Ofe lɛ, wɔnyɛŋ lɛ wɔna, ehewalɛ da, ni eyɔɔ jalɛ sane. Ekpaŋ jalɛ saneyeli. No hewɔ lɛ, nyɛ adesai fɛɛ nyɛshea lɛ gbeyei, ejaakɛ mɛi ni buɔ amɛhe nilelɔi lɛ, ebuuu amɛ. Yitso 38. Kɛkɛ ni Yehowa jɛ ahum lɛ mli eha Hiob hetoo ekɛɛ: Namɔ hu ji mɔ ni kɛ wiemɔ ni nilee bɛ mli eha mijwɛŋmɔ hiɛ ehua nɛɛ? Feemɔ klalo odamɔ shi tamɔ nuu, shi mibabi bo sane ni oha hetoo. Beni mito je lɛ shishi lɛ, nɛgbɛ oyɔɔ? Kɛji ole he nɔ ko lɛ, kɛɛmɔ mi. Namɔ ji mɔ ni tsɔɔ bɔ ni eda eha? Aloo namɔ ji mɔ ni mɔ kpaa mli kɛsusu edalɛ lɛ? Bɛ ole? Mɛni nɔ ato je lɛ shishi ama? Namɔ ji mɔ ni to ekoŋtɛ lɛ? Beni leebi ŋulami lɛ fɛɛ la kutuu, ni ŋwɛibii lɛ bɔ oshe kɛ nyamɔ lɛ? Aloo namɔ ŋamɔ agboi lɛ ekɛtsi ŋshɔ lɛ naa, beni etue kɛjɛ je lɛ shishitoohe lɛ? Beni miha atatui tsɔ ŋshɔhebo, ni miha duŋ kpii hu tsɔ mama ni mikɛbla lɛ lɛ? Beni mito je lɛ husui, ni mikɛ agboi kɛ amɛsɛɛ adabaŋi tsi enaa, ni mikɛɛ akɛ, biɛ nɛɛ baawa, ni ekafo mli, ni biɛ ŋshɔkei wuji lɛ baawa. Hiob, ni oba jeŋ nɛɛ, ofa ni je etsɛre dã, ni otsɔɔ jetsɛremɔ egbɛhe pɛŋ? Ani ofa jetsɛremɔ ni emɔmɔ shikpɔŋ lɛ naagbee hei lɛ amli, koni ehwanya mɛi fɔji fɛɛ kɛjɛ nɔ eshwie dã lo? Jetsɛremɔ haa gɔji kɛjɛɔ ejieɔ shi faŋŋ tamɔ atadei ni akumɔ mli, loo tamɔ naasɔomɔnɔ ni ta magbɛ hiɛ. Ehaa mɛi fɔji enaaa hei ni amɛaatsɔ, ni amɛniji ni amɛkɛtsuɔ nifɔji anii lɛ kumɔɔ yɛ amɛhe. Aso oshɛ he ni ŋshɔ jeɔ lɛ pɛŋ, ni oshara shi kɛnyiɛ ŋshɔ shishi dã? Ani ajie gbohiiaje agboi lɛ kpo atsɔɔ bo, aloo ajie duŋ kpii lɛ naa agboi lɛ kpo atsɔɔ bo? Ani ole je lɛ dalɛ? Kɛji ole nibii nɛɛ fɛɛ lɛ, wiemɔ. Nɛgbɛ atsɔɔ kɛyaa he ni la jeɔ, loo nɛgbɛ ji duŋ shihilɛhe? Koni otsɔɔ gbɛ ni ka shi kɛyaa eshihilɛhe lɛ mli, koni oŋɔ lɛ oyato ehusu nɔ. Bɛ ole, ejaakɛ ofii fa babaoo ni no mli lɛ afɔ bo. Obote tsui ni mito snow yɛ mli, loo tsui ni mito nyɔŋmɔŋtɛi yɛ mli pɛŋ, ni ji nii ni mito miha amanehulu be, loo nɔmɔ kɛta be lɛ. Nɛgbɛ gbɛ ni yaa he ni hulu la lɛ jeɔ ekpɛɔ eshwãa, loo he ni bokagbɛ kɔɔyɔɔ lɛ jeɔ eshwãa je lɛ mli lɛ kã? Namɔ egba nujɔɔ efɔ̃ shi koni nu ni miinɛ anyiɛ mli, ni eje gbɛ eha srawa, bɔ ni afee ni nu ana ashwie shikpɔŋ ni mɔ ko mɔ ko bɛ nɔ, kɛ shia ŋa he ni adesa ko bɛ hu nɔ? Namɔ haa shikpɔŋ olɛŋlɛŋ ni kã shi efolo naa ofɔ̃, ni jwɛi kwɛ̃ɔ yɛ nɔ? Ani nu ni nɔɔ yɛ tsɛ, loo namɔ fɔ bo? Namɔ musuŋ ice jɛ, ni namɔ fɔ ŋwɛi bɔ ni efimɔ kpɔbii? Nu fiɔ ni ewaa tamɔ tɛ, ni ŋshɔ hiɛ fɛɛ waa keketee. Ani obaanyɛ okɛ kɔsɔŋkɔsɔ afimɔ wuɔ kɛ ebii? Aloo obaanyɛ kpãi ni fimɔ oŋwɛ ofɛne? Ani obaanyɛ otsɔɔ ŋulamii ni kpɛlɛɔ lɛ he ni amɛtsɔ kɛya kɛji amɛje? Aloo obaanyɛ otsɔɔ jeŋ kpawo kɛ ebii lɛ gbɛ? Ani ole akpɔi ni hiɛ ŋwɛi, aloo obaanyɛ oha nakai akpɔi lɛ aye shikpɔŋ lɛ hu nɔ? Ani obaanyɛ owo ogbee nɔ ni ofã atatui lɛ koni amɛnɛ nu amɛshwie onɔ? Ani obaanyɛ ofã srawai akɛ amɛgbala, ni ani amɛaaba oŋɔɔ amɛbakɛɛ bo akɛ, Naa wɔ? Namɔ tsɔɔ loofɔlɔ ibis be ni niloo baasram nɔ? Aloo namɔ tsɔɔ wuɔ nuu akɛ nu baanɛ? Namɔ yɔɔ nilee ni ekɛbaanyɛ atatui lɛ akane? Aloo ebaanyɛ ekpo amɛnaa shi koni amɛna nu ni baaha su akpɔtɔ, ni efimɔ kukulibii efee tao? Ani bo omiɔ milɛ loo ohaa jata? Aloo ohaa jatabii loo amɛyeɔ shɛɔ amɛnaa, beni amɛbumɔ amɛbui amli, aloo amɛhiɔ odɔtɔi amli amɛwo ka lɛ? Namɔ haa kwaakwaalabite niyenii, beni ebii bibii bolɔɔ amɛtsɛɔ Nyɔŋmɔ, ni amɛtsomloɔ ejaakɛ niyenii bɛ lɛ? Yitso 39. Ani ole be mli ni afɔɔ gɔji anɔ abotiai lo? Ona ofrote ni efɔ dã? Ole nyɔji abɔ ni amɛhiɛɔ musuŋ? Ole amɛfɔmɔ be lo? Ani ole be mli ni amɛsɔ̃ɔ shi amɛfɔɔ amɛbii lo? Amɛbii lɛ naa hewalɛ ni amɛdiraa yɛ jwɛiaŋ. Amɛjeɔ kpo ni amɛkuuu amɛsɛɛ amɛbaaa dɔŋŋ. Namɔ ŋmɛɛ ŋaŋ teji he koni eye ehe? Namɔ fɛne kpaa lɛ eha teji? Ni miŋɔ ŋa kplanaa lɛ miha lɛ akɛ eshia, ni miŋɔ mu kpo shikpɔŋ lɛ miha lɛ akɛ eshihilɛhe lɛ. Esumɔɔɔ hoo ni yɔɔ maŋ lɛ mli lɛ, ni enuuu mɔ ko ni miikpala lɛ gbee. Gɔji lɛ anɔ tsɔɔ eniyelihe, ni etaoɔ nii ni yɔɔ frɔ̃frɔ̃ yɛ jɛi eyeɔ. Ani koo mlitsina aaakpɛlɛ ni esɔmɔ bo, aloo eeesumɔ ni ebawɔ kooloi awɔɔhe? Ani obaanyɛ owo tsina nuu kpaa ni etsa akofii, aloo etsa akofii yɛ jɔi amli kɛnyiɛ osɛɛ? Ani okɛ ohe aaafɔ enɔ yɛ ehewalɛ kpele lɛ hewɔ, aloo oooshi nitsumɔ muu lɛ fɛɛ oŋmɛ enɔ? Ani oheɔ lɛ oyeɔ akɛ ekɛ enikpamɔnii lɛ baaku esɛɛ aba, ni eeebua oŋmaa lɛ naa kɛaaba? Duguma tswaa efijiaŋ kɛ ntɛŋ, shi hewalɛ kome nɛkɛ bɛ mli ni ekɛaafiliki. Ejaakɛ eshiɔ ewɔji lɛ yɛ shikpɔŋ koni shikpɔŋ mlu mli dɔlɛ lɛ aha amɛhe adɔ la. Ni ehiɛ kpaa nɔ akɛ mɔ ko kɛ enane aaanyɛ ajwara amɛ, ni ŋaŋ kooloi aaanyɛ amɛnaanaa nɔ. Ewaa ebii bibii lɛ ayi tamɔ nɔ ni jeee ebii ni. Etɔlɛ lɛ aaanyɛ afee yaka, kɛlɛ esheee no gbeyei, ejaakɛ Nyɔŋmɔ eha nilee ebɔ lɛ, ni jwɛŋmɔ hu ehaaa lɛ eko. Kɛji ewo ehe nɔ ni ebaabɔi foijee lɛ, eŋmɛɔ okpɔŋɔ kɛ mɔ ni ta nɔ lɛ fɛɛ. Hiob, bo ji mɔ ni ha okpɔŋɔ hewalɛ ni eyɔɔ lɛ? Eko ehe tsɔ efunyaŋ lɛ, bo oha lɛ. Ani bo ohaa okpɔŋɔ huruɔ tamɔ baalabi tuɔ lɛ? Etsinemɔ gbɛɛmɔ yɛ gbeyei. Ekɛ enane gbɛɔ shi yɛ jɔɔ lɛ mli, enyaa yɛ ehewalɛ lɛ hewɔ. Ejeɔ kpo ekɛ tabilɔi yakpeɔ. Eleee nɔ ni ji gbeyei, ni ekpokpooo yɛ no hewɔ, ni ejooo foi yɛ ta naa. Gãimlibii akotoku gbɛɔ woɔ lɛ, ni akplɔkplɔ nyramnyram woɔ lɛ. Ekɛ hiɛdɔɔ kɛ grimɔ kpitiɔ shi. Enyɛɛɛ shi edamɔ kɛji tɛtrɛmantrɛ gbɛɛ. Kɛji tɛtrɛmantrɛ gbɛɛ lɛ, ekɛɔ akɛ, Yiɛ, eshɛ. Enyiɛ shɔŋŋ ni enuɔ ta he fu kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ afaamɔi kɛ bolɔmɔi he. Ani bo onilee naa ni laalɔ filikiɔ kɛyaa ŋwɛi, ni egbɛɔ efijiaŋ etsɔɔ wuoyigbɛ? Ani bo ofamɔ naa ni okropɔŋ woɔ ehe nɔ, ni eyafeɔ etsui yɛ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ? Tɛsaa ni kwɔ fe fɛɛ nɔ, he ni yɔɔ shɔshɔɔshɔ lɛ efeɔ eshihilɛhe yɛ. Jɛi ejɛɔ ni enaa kooloi ni eemɔ. Ehiŋmɛi naa shɔŋŋ nii. He ni gbohii jwere lɛ, jɛi okropɔŋ yɔɔ, ni ebii bibii lɛ nuɔ gbohii lɛ ala. Yitso 40. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Hiob akɛ: Aso mɔ ni miitao mɔ he tɔmɔ ekɛɛ lɛ, ebaanyɛ ekɛ Ofe lɛ ataa naa? Mɔ ni kɛ Nyɔŋmɔ miitaa naa lɛ, ha eha hetoo. Kɛkɛ ni Hiob here Yehowa nɔ ni ekɛɛ: Naa, mijeee mɔ ko. Mɛɛ hetoo maha? Mikɛ minine eto minaabu. Miwie shi kome, ni mitoŋ nɔ dɔŋŋ. Miwie shi yi enyɔ, ni miyaŋ nɔ dɔŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa jɛ ahum lɛ mli ekɛ Hiob wie ekoŋŋ. Miamɔ tamɔ nuu, mibaabi bo sane ko ni ojie minaa. Aso ooka ni otsɔɔ akɛ mitɔ̃? Oobu mi fɔ koni oye bem? Aso ohewalɛ shɛɔ Nyɔŋmɔ nɔ lɛ, ni obaanyɛ oha ogbee ashi tamɔ Nyɔŋmɔ nɔ lɛ lo? Kɛji nakai ni lɛ, no lɛ wlamɔ ohe koni ogbojee akwɔ ni onunyam ada kpele. Girimɔ kɛ mlifu, ni okɛnina hewolɔ fɛɛ hewolɔ koni oba lɛ shi. Hɛɛ, hewolɔ fɛɛ hewolɔ lɛ, oba lɛ shi, ni otsirɛ yiwalɔi otswia shi yɛ hei ni amɛdamɔ. Tsiimɔ amɛ fɛɛ amɛnɔ owo shikpɔŋ, ni ofimɔ amɛhiɛai yɛ gbohiiajeŋ. Kɛkɛ lɛ, mi hu makpɛlɛ nɔ maha bo akɛ oyɛ hewalɛ ni baanyɛ eha oye kunim. Kwɛmɔ nuu shwuɔ, mi mibɔ lɛ tamɔ bɔ ni mibɔ bo. Ekpeɔ jwɛi tamɔ tsina. Shi kwɛmɔ hewalɛ ni yɔɔ ehɛ mli, kɛ hewalɛ ni yɔɔ ehewojiaŋ fai lɛ mli. Ehaa elei shɔ̃ɔ keketee tamɔ tsenedru, ni atwɛtwɛ fai ni yɔɔ eshwuɔjiaŋ mli lɛ. Ewui wa tamɔ akɔɔble, ni eniji kɛ enaji tamɔ dade adabaŋ. Lɛ ji Yehowa nine naa nitsumɔi lɛ ateŋ titri ko. Mɔ ni bɔ lɛ lɛ pɛ nyɛɔ enɔ eyeɔ. Ejaakɛ ŋmɛitsei lɛ haa lɛ hɔɔŋ yɛ he ni ŋaŋ kooloi fɛɛ yashwɛɔ yɛ lɛ. Ehoɔ ekãa shi yɛ ŋmɛitsei ashishi, ni eteɔ ehe yɛ glai mli yɛ ŋmiamɔ mli. Ejaakɛ ŋmɛitsei lɛ haa lɛ hɔɔŋ, ni faa lɛ mli jwɛi lɛ bɔleɔ ehe kɛkpeɔ. Naa, kɛji faa lɛ fee hamahama tete, ewooo ehe gbeyei. Kɛji Yordan yi kɛbata esɛŋ tete po, eyoyrooo. Ani mɔ ko aaanyɛ eye ehiɛ gbɛ ni emɔ lɛ, aloo ekɛ tsɔne adu egugɔŋ? Yitso 41. Obaanyɛ okɛ kpoŋ asha Leviatan, aloo okɛ kpaa afi elilɛi akpɛtɛ edaaŋ? Ani oonyɛ owo egugɔŋ kpaa, aloo okɛ kpoŋ ala ekadaa? Ani eeekpa bo fai babaoo, aloo ekɛ bo aaawie naajɔlɛ wiemɔi? Ani ekɛ bo aaakpaŋ akɛ oŋɔ lɛ ofee otsulɔ kɛya naanɔ lo? Ani okɛ lɛ baashwɛ tamɔ okɛ loofɔlɔ shwɛɔ, aloo obaafi lɛ oha oblayei lo? Ani wolɛi baaba amɛbaye enaa? Ani amɛaafolɔ emli amɛha jarayelɔi lo? Ani oonyɛ otsulɔ akplɔi owo ehe wojiaŋ obɔ, aloo ootsulɔ eyitso kɛ wuoyaa akplɔ? Kɛ onine ata ehe okwɛ, ni ofeŋ nakai ekoŋŋ. Ohiɛ kpaŋ nɔ mɔ ni nyiɛ sɛɛ nɔ. Naa, mɔ fɛɛ mɔ ni baana Leviatan lɛ, enijiaŋ jeɔ wui, ni egbeɔ shi. Kakalɔ ko, kakalɔ ko bɛ ni aaanyɛ awo ehiɛ la. Belɛ, namɔ ji mɔ ni aaanyɛ mihiɛ adamɔ mɔ? Namɔ kwraa etsɔ hiɛ efee nɔ ko eha mi, koni mato lɛ najiaŋ? Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ jeŋ lɛ, minɔ ni. Mibaawie eniji kɛ enaji kɛ ehewalɛ kpele kɛ egbɔmɔtso he daa. Mɔ ko bɛ ni baanyɛ ehe wolo lɛ ekpɔ, aloo eta enyanyɔji ta lɛ he. Namɔ baanyɛ agbele edaa kɛyanina enyanyɔji ni yɔɔ gbeyei lɛ? Ehe totoi ni ato amɛ klɛŋpɛi tsɛreɔ nɔ haa ekotosɛɛ, ni atsɛrɛɔ amɛ tamɔ nɔ ni asao amɛnaa. Eko tsɛɛɛ eko nɔ tsikitsiki, bɔ ni kɔɔyɔɔ tete nyɛɛɛ amɛteŋ etsɔ. Akɛ eko etsɛ eko nɔ, amɛkpɛtɛ amɛhe bɔ ni ehiii amɛteŋ tsemɔ. Kɛji etsine lɛ, ekpɛlɛɔ la, ni ehiŋmɛiŋ tamɔ leebi hulu haii. La faa kɛjɛɔ edaaŋ tamɔ haii, la srɛmi flɛɔ kɛjɛɔ edaaŋ. Egugɔŋ faa lasu tamɔ lamɔ faa kɛjɛɔ kukwɛi ni ma la nɔ mli, loo tamɔ jwɛi ni miisha lasu. Egugɔŋ mumɔ tsiɔ ŋai, ni edaaŋ faa la. Ekuɛ mli ehewalɛ yɔɔ, hewɔ lɛ eyɛ gbeyei kɛji oyaje ehiɛ gbɛ. Eheloo lɛ kpɛtɛ ehe kpɛŋŋ bɔ ni enyɛɛɛ akpɔ. Etsui wa tamɔ tɛ, ewa tamɔ wiɛ. Kɛji ewo ehe nɔ lɛ, kakalɔi sheɔ gbeyei. Ŋmiŋmi mɔmɔɔ amɛ kɛji ekã nyɛ ehe. Kɛji aba lɛ klante lɛ, efooo, ni akplɔ loo gãi loo loo gbee akplɔ nyɛɛɛ lɛ afo. Dade tamɔ jwɛi ni egbi, ni akɔɔble tamɔ tso ni ekpɔtɔ ha lɛ. Gãi mli bii wooo lɛ foi, ni aklomia mli tɛ tsɔɔ gbetseli haa lɛ. Tso kpoti tamɔ gbetseli, ni efeɔ lɛ ŋmlɔ kɛji atsɛrɛ lɛ akplɔ. Emlishitotoi lɛ tamɔ gbɛ ko naabu sakasaka lɛ, ni ehoɔ ekaa ŋmɔtɔ lɛ mli tamɔ ŋmaagbeeŋmɔtso. Ehaa ŋshɔ lɛ tswaa tamɔ nula, ni afui ni etswaa lɛ tamɔ mu ni ma la nɔ. Esɛɛ mɔ kpɛɔ, ni ehaa ŋshɔ lɛ tswaa afui tamɔ waŋ. Esaso kooloo ni sheee nɔ ko nɔ ko gbeyei bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ebuuu nɔ ko nɔ ko ni he wa. Lɛ ji kooloi hewalɔi fɛɛ atsɛ. Yitso 42. Kɛkɛ ni Hiob here Yehowa nɔ ekɛɛ: Yehowa, mile akɛ onyɛɔ nɔ fɛɛ nɔ feɔ, ni oyiŋtoo ko bɛ ni aaanyɛ naa aku. Namɔ hu ji mɔ ni kɛ wiemɔi ni nilee bɛ mli teɔ nilee nɔ? No hewɔ lɛ, miwie nibii ni minuuu shishi, nibii ni ahe yɔɔ naakpɛɛ tsɔ ha mi, bɔ ni minuuu amɛshishi. Okɛɛ mi akɛ bo toi ni mawie. Mibabi bo sane ko ni oha mi hetoo. Mitoi kɛkɛ mikɛnu ohe, shi agbɛnɛ mihiŋmɛi ena bo. No hewɔ lɛ, eedɔ mi, ni mishwa mihe yɛ su kɛ lamulu mli. Sane lɛ fɛɛ naagbee. Beni Yehowa kɛ Hiob ewie nɛkɛ sɛɛ lɛ, Yehowa kɛɛ Elifaz, Temannyo lɛ, akɛ: Mimli ewo bo kɛ onanemɛi enyɔ lɛ fɛɛ la, ejaakɛ nyɛwieee mihe bɔ ni ja tamɔ mitsulɔ Hiob fee lɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛmɔmɔa tsina hii kpawo kɛ ojwɛnii hu kpawo kɛyaa mitsulɔ Hiob ŋɔɔ, koni nyɛkɛyashãa shãa afɔle nyɛhãa nyɛhe. Mitsulɔ Hiob baakpa fai ehã nyɛ, ni mibaabo efaikpamɔ lɛ toi, ni mikɛ nyɛ yeŋ yɛ nyɛkooloofeemɔ lɛ naa, ejaakɛ nyɛwieee mihe bɔ ni ja tamɔ Hiob fee lɛ. No hewɔ lɛ, Elifaz, Temannyo lɛ, kɛ Bildad, Shuhimnyo lɛ, kɛ Zofar, Naamanyo lɛ, yiŋ amɛtee, ni amɛyafee bɔ ni Yehowa kɛɛ amɛ lɛ. Ni Yehowa mɔ Hiob faikpamɔ lɛ mli. Beni Hiob ekpa fai ehã enanemɛi lɛ sɛɛ lɛ, Yehowa hã Hiob saa eshwere ekoŋŋ. Yehowa ku nii fɛɛ ni Hiob yɔɔ sa lɛ ebɔ he toi enyɔ ehã lɛ. Kɛkɛ ni Hiob nyɛmimɛi hii lɛ, kɛ enyɛmimɛi yei lɛ fɛɛ, kɛ mɛi fɛɛ ni le lɛ sa lɛ ba eŋɔɔ, ni amɛkɛ lɛ ye nii, ni amɛye lɛ ŋkɔmɔ, ni amɛshɛje emii yɛ sane fɔŋ ni Yehowa hã yelɛ lɛ hewɔ. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ Hiob jwiɛtɛi kuku kɛ shika ga. Yehowa jɔɔ Hiob yɛ naagbee wala beiaŋ fe bɔ ni ejɔɔ lɛ tsutsu lɛ. Hiob na gwantɛŋi 14,000, kɛ yomai 6,000, kɛ tsinai 2,000, kɛ teji yei 1,000. Esaa efɔ bihii kpawo kɛ biyei etɛ. Ewo ebiyoo onukpa lɛ gbɛi akɛ Yemima, ebiyoo ni ji enyɔ lɛ ewo lɛ Kezia, ni ebiyoo ni ji etɛ lɛ ewo lɛ Keren-Hapuk. Yoo ko kwraa bɛ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ ni ehe yɛ fɛo tamɔ amɛ. Amɛtsɛ Hiob hã amɛ egboshinii lɛ eko tamɔ ehã amɛnyɛmimɛi hii lɛ. Sane nɛɛ sɛɛ lɛ, Hiob saa ehi shi afii 140, ni ena eshwiei kɛyashi amɛyinɔ ni ji ejwɛ nɔ bii. Ni Hiob gbo, beni eji nuumo kotokoto, ni eye afii babaoo diɛŋtsɛ lɛ.